Ocupa e lugar cu un dia m'a duna bo den mi curason pa bo por dirige riba un dia special nunca mi por lubida con bo a yega na mi vida y pa transforma mi vida di un vida di dolor pa un vida di amor y cu awe mi tin goso. Oh si. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu amor. Ay ta bo. Ta mi amigo y mi kier mas di bo amor. Mi alma ta sediente di bo spiritu fiel, mi'n por biba sin dje. Nunca mi'n por lubida con b'a yega na mi bida y b'a kita mi tristeza y cambi'e den alegria. Nunca mi ke separa for di bo amor y bo calor. Hesus bo ta mi goso. Oh si. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Nunca mi kier separa di bo, semper bay mi keda cerca bo. No tin nada mas dushi cu bo amor. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Ta bo ta Hesus cu ta biba den mi bida cu ta briya cu splendor den mi curason. Mi Hesus, mi Señor, den mi curason. Ta bo ta mi amigo. Agua de vida saludable para ti. Agua de vida saludable para ti. Señor. Alabado es el nombre de Cristo. Alabado es el nombre del Señor. Santo es el Cordero de Dios. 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 Aleluya. Eres poderoso, eres real, eres digno de gloria, de alabanza. Recibe la alabanza, Señor, Dios del cielo. Aleluya. Ven Espíritu Santo de Dios. Aleluya. Llénanos, Dios amado. Llénanos de tu poder, de tu presencia. Señor. Te damos la gloria, te damos la honra, Señor. Espíritu Santo de Dios, aleluya. Derriba toda fuerza contraria, Señor. Toda mala influencia, todo ataque del enemigo, Señor. Sea derribado en esta hora, Señor. Todo lo que nos quiera impedir adorarte, Dios mío. Todo lo que nos quiera dar, permitir que bendito es el nombre del Señor, que no estemos en este servicio, Señor. Padre, que sea derribado, Señor, en el nombre de Jesús de Nazaret. Oh Jehová, rompe cadena en esta hora, rompe cadena en esta hora. A tu reprendo toda fuerza contraria en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Oh, de contamina los aires, Señor Dios de la gloria. Espíritu Santo de Dios, Espíritu Santo de Dios, manifiesta tu poder en este lugar, aleluya. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Poderoso es el nombre de Cristo. Amigo que no está sintonizando, bendito es el nombre del Señor. Ponte en una actitud de alabanza, de adoración. Alabando sea el nombre de Cristo. Adora a Dios, adora a Dios, adora a Dios. Él se mueve en medio de las alabanzas. Él se mueve en medio de las alabanzas. Esa persona que nos sintonizan por Radio Poder del Evangelio. Padre Celestial, que sea tu hablando a sus vidas en esta noche. Espíritu Santo, tócalo, Señor. Padre Celestial, toca cada vida que nos sintoniza. Padre de la gloria, háblale, Señor. Habla su vida, Señor Dios, que ellos puedan testificar, Dios amado, tu grandeza, tu gran poder, Dios del cielo. Aleluya. Gloria al nombre del Señor, alabanza a ti. Dile, Señor, muévete en mí en esta hora. Quiero sentir tu presencia, Señor. Queremos sentir tu poder, Padre Celestial. Queremos sentir ese fuego, esa candela, Señor. Espíritu Santo de Dios, manifiesta tu gloria, Señor. Aleluya. Vivifícanos en esta hora, Padre de la gloria. Llénanos de ti, Señor Dios. Aleluya. Así como lo hiciste, Dios, en esa hermosa vigilia, Señor. Así queremos nuevamente que tú nos llenes, Señor. Padre, tú dices en tu palabra que la gloria postrera será mayor que la primera. Padre, en esta hora estamos aquí, Dios mío, agradecidos por lo que tú has hecho, Señor. Agradeciendo a Dios cada palabra, Dios amado. Agradeciendo a Dios cada palabra, cada mensaje que tú nos has dado, Señor. Padre Celestial, que tú sigas, Dios mío, manifestando tu poder, hablándole a tu pueblo, Señor. Gracias por amarnos tanto, Padre de la gloria, aleluya. Gracias por amarnos, Señor Dios de la gloria. Gracias porque el Padre Celestial, Dios, el Padre que corría a sus hijos y porque los ama. Padre, sabemos que tú nos amas, Señor Dios del cielo. Padre Celestial, no importa la circunstancia, no importa la palabra fuerte, Dios de la gloria, que podamos poner en práctica, Señor Dios del cielo. Padre, gracias te damos, Señor, aleluya. Bendito y alabado es el nombre del Señor. Recibe la gloria, recibe la honra, Señor, aleluya. Padre de la gloria, tuya la alabanza, tuya la adoración, Dios. Oh Espíritu Santo, Espíritu Santo, manifiesta tu gloria. Espíritu Santo de Dios, manifiesta tu poder. Bendito y alabado es el Cordero de Dios. Bendito y alabado es el Cordero de Dios. Santo es el Cordero, aleluya. Aleluya. Sí, Señor, muévete, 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 muévete en esta hora, aleluya. El Espíritu de Dios está aquí, hermano. Alabado sea el nombre del Señor. El Espíritu de Dios está en este lugar, aleluya. Él está aquí para consolar, Él está aquí para libertar, aleluya. Él está aquí, bendito es el nombre del Señor. Dios está aquí, hermano. Dios está aquí, aleluya. Dile lo que sienta el Señor en esta hora. Habla con Dios, hermano. Alabado es el nombre del Señor. Habla con Dios. Háblale, grítale, adórale. Dile lo que siente en esta hora. Dale la gloria, Rey de Reyes y Señor de Señores. Aleluya. Porque Él está aquí en este lugar. Él está aquí en este lugar. El Espíritu Santo de Dios está aquí. Aleluya. Solamente tenemos que alabarle. Solamente tenemos que ensartarle. Aleluya. Así, hermano, que no te quede callado. Alabado es el nombre del Señor. La gloria postrera será mayor que la primera. Empieza a adorarle, empieza a ensartarle. Estamos llenos de energía, aleluya, porque Dios nos ha llenado. Bendito es el nombre del Señor. Dios nos ha hablado, Dios nos ha levantado, aleluya. Dios nos ha dado nueva fuerza, Señor. Alabanza a ti, Dios. Así que adórale, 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 adórale. Dile gracias, Señor, por siempre estar aquí. Gracias, Señor, por siempre visitarnos. Gracias, Señor, por siempre, Dios amado, hablarnos. Gracias, Señor, por la victoria. Aleluya. Oh, gloria, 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 gloria. Espíritu Santo, llénanos en esta hora. Espíritu Santo, tócanos en esta hora. Espíritu Santo, derrama tu gloria. Derrama tu gloria. Derrama tu gloria. Derrama tu gloria. Oh, gloria, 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 gloria al nombre del Señor. Aleluya. Padre, te adoramos, Señor, aleluya. Tuya la gloria, tuya la alabanza, tuya la adoración, Señor. Recibe la gloria en esta hora, Dios mío. Padre celestial, tú conoces los corazones. Dios del cielo, aleluya. Tú conoces cada vida, Señor. Llena su boca de alabanza en esta hora. Llena su boca de adoración en esta hora. Espíritu Santo, fluye. Espíritu Santo, ven. Espíritu Santo, ven. Espíritu Santo, ven. Espíritu Santo, toca. Espíritu Santo, quebranta en esta hora. Espíritu Santo, fluye. Aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor, aleluya. Dile, yo quiero sentir tu fuego, Señor. Yo quiero sentir tu presencia. Yo quiero sentir tu calor, aleluya. Esa llama ardiente, alabado es el nombre del Señor. Así como lo hiciste en el Sinaí, Señor. Yo quiero saber, dile, yo quiero sentirte. Yo quiero sentir ese fuego, aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor. Diré, yo vine aquí a buscar tu presencia, Señor. Yo vine aquí a adorarte, Señor. A darte la gloria, a darte la alabanza, a darte la adoración. Oh, Él vive y reina por los siglos de los siglos. Aleluya. Él te llena en esta hora. Él avanza a ti por siempre. Él te restaura en esta hora. Él te da nueva fuerza. Aleluya. Y aquellos que no están sintonizando, adórale. Adórale, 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 adórale. Aleluya. Él está ahí donde tú estás, aleluya. Él está en cada isla, Dios mío, aleluya. Gracias, gracias por visitar cada una de esas personas que nos sintonizan, Señor. Padre celestial, Dios del cielo, que sea tú tocándole, que sea tú hablándole, que sea tú sanándole, Señor. Auméntale la fe, Señor. A los que no te conocen, tráelo a tus pies, Señor. Toca cada vida que nos sintoniza, Señor. Rompe cadena, liberta, Dios mío. Cada familia que está atada, libértala, Dios, en el nombre de Jesús. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Eres poderoso, eres real, Dios. Eres digno de gloria, Padre. Eres digno de alabanza. Eres digno de adoración. Eres el gran yo soy. Eres soberano, papá. Aleluya. Bendito y alabado es el nombre del Señor. Alma mía, alaba a Dios. Díselo en esta hora. Dile, alma mía, yo vine aquí a alabar a Dios. Lo siento, alma mía, pero yo vine a adorar a Dios. Alma mía, yo vine a alabar a Dios. Aleluya. Yo vine a dar el culto especial a Dios. Aleluya. A traerle mi alabanza a Dios. Aleluya. A traerle la adoración porque le pertenece al Dios vivo. Alabado es el Cordero de Dios. Santo es el nombre del Señor, aleluya. Bendito sea tu nombre, Señor. Te adoraré, te adoraré, te adoraré, te adoraré, te adoraré. Yo te adoraré. Alabanza a ti por siempre. Yo te alabaré, Dios de la gloria. Yo te ensaltaré. Bendito es el nombre del Señor. Quiero alabarte, quiero adorarte, quiero ensaltarte, quiero bendecirte, quiero darte gloria. La alabanza, la alabanza, la alabanza, la adoración es tuya, Señor. Te adoramos, te adoramos. Tu pueblo te alaba. Recibe la alabanza de tu pueblo, Señor. Recibe la adoración de tu pueblo, Señor. Recibe la alabanza de tu pueblo, Señor. Ay, Jehová, tu pueblo te alaba. Oh, gloria, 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 gloria. Oh, santo, santo, santo. Santo es el Cordero de Dios. Aleluya. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Aleluya. Alábale, aleluya. Alábale en todo tiempo. Bendito es el nombre del Señor. Santo es el nombre de Cristo. Aleluya. Eres poderoso, eres real, eres digno, papá. Aleluya. Ensaltamos tu nombre. Te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Te adoramos, Señor. Te adoramos, Dios. Te adoramos, Señor. Aleluya. Te adoramos, te adoramos, te adoramos, te adoramos. Te adoramos. Yo te adoraré. Aleluya. Yo te ensaltaré, aleluya. Yo te adoraré, alabanza a ti por siempre, aleluya. Gracias, Señor, aleluya. Alábale, hermano, alábale, alábale. Alábale, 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 alaba a tu Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, aleluya. Alaba pueblo, alaba a tu Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, aleluya. Alaba a tu Dios en esta hora, aleluya. Oh, gloria al Cordero de Dios. Oh, gloria al Cordero de Dios. Él vive y reina, Él vive y reina, Él vive y reina. Él está vivo, la tumba está vacía, aleluya. Él está aquí, alabanza el nombre del Señor. Aquí están los tres, aleluya. El Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Alabanza es el nombre del Señor, porque donde hay dos o tres reunidos en su nombre, Él está, aleluya. Ellos están aquí, alabado es el Cordero de Dios. Oh, te das cuenta que están ahí a tu lado, aleluya. Empieza a adorar a Dios, empieza a adorar a Dios, empieza a alabar a Dios. Está ahí a tu lado, Él está a tu lado, Él está a tu lado, Él está a tu lado. Empieza a adorarle, empieza a adorarle, empieza a adorarle, empieza a darle la gloria, empieza a darle la alabanza. Él está ahí sentado a tu lado, aleluya. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Tú eres poderoso, tú eres real, Dios. Oh Espíritu Santo de Dios, muévete en cada vida ahora, Señor. Toca cada vida, Señor. Ministra cada vida. Padre, cada alabanza, Señor, en esta noche. Que sea tú ministrando, Señor. Padre, el mensaje, Señor. Padre, que tú nos hables, Señor. Usa tu siervo, Dios mío, aleluya. Toca, Dios mío, Padre Celestial. Habla nuestras vidas. Necesitamos más de tu palabra. Necesitamos más de tu tu presencia, Señor. No importa cómo ruge el enemigo, Dios amado. No importa cómo se levante el enemigo. No importa cómo ruja, aleluya. Es tu palabra, tu palabra, la verdad, Señor. Tu palabra da vida, alabanza es el nombre del Señor. Usa tu siervo a través de tu palabra, Señor. Queremos una palabra tuya en esta noche, Señor. En el nombre de Jesús de Nazaret. Oh, cada parte, Dios mío, Padre, que va a ser en esta noche. Padre, está en tus manos. Manifiesta tu gloria. Padre, usa cada una de las personas que van a participar. Oh, Dios de la gloria. En el nombre de Jesús de Nazaret. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Eres santo, eres santo, eres santo. Eres digno de gloria, eres digno de alabanza. Eres digno, Señor. Aleluya. Poderoso eres Dios, poderoso eres Dios, poderoso eres Dios. Ven, Espíritu, ven. Aleluya. Haz lo que tenga que hacer. Derrama tu gloria, derrama tu gloria, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Alabado es el nombre del Señor. Gloria a Dios, aleluya. Alabado sea el nombre del Señor, aleluya. Al Dios de mi amor. Fuego, como en Pentecostés. Aleluya. Espíritu Santo de Dios. Y lléname de gozo. Desciende, desciende, abre tu boca y díselo, Espíritu, Espíritu, aleluya. Desciende como fuego en esta noche, aleluya. Desciende en este lugar, tócanos, Señor. Alabado es el nombre del Señor. Poderoso es el nombre del Señor, aleluya. Espíritu Santo, fluye. Espíritu Santo, quema. Espíritu Santo, llénanos, Señor, aleluya. Llénanos, Señor. Llénanos de gozo, Señor, aleluya. Santo es el nombre del Señor. Tuya la gloria, Señor. Tuya la gloria, Dios. Tuya la gloria, Señor. Tuya la adoración, Padre Celestial. Santo es el nombre del Señor. Tuya la gloria, tuya la alabanza, tuya la adoración. Eres santo, eres santo, eres santo, eres santo, eres santo. Eres santo, eres santo, eres santo. Eres santo, eres santo, Aleluya. eres santo, eres santo. Aleluya. Gloria al nombre de Cristo. Aleluya. En el océano de tu espíritu. Y allí Dios Aleluya. Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Bendito seas, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. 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 ¿Cuántos están contentos? ¿Cuántos vinieron a alabar a Dios? ¿Cuántos se sienten gozosos? ¿Cuántos sintieron la presencia de Dios en la vigilia? ¿Cuántos creen que Dios está aquí? Amén. Vamos a dejar a nuestra hermana y usted que nos están sintonizando también. Dios está allá. Nuestra hermana Gloria a Dios. con la lectura de la palabra Elna Yanti. Gloria a Jesús. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Gloria a Dios. Ban di palabra di Dios, Salmo 42, nos ta lesa versíkulo 11. Gloria a Dios. Salmo 40, na verso 11. Tantu bo ta buska, alabá Dios, paso Dios ta presente, aleluya. Te alabamos Dios, aleluya. Ora mi rumannan, bo ta bisa un amèn fuerte pa nos kuminsá, aleluya. Gloria a Dios. Nos ta lesa e palabra na nòmber di Padre i Yu i Santu Spiritu. Pakiko bo ta abatí, o mi alma? Pakiko bo a bira intrankil den mi? Spera riba Dios, pasobra ainda lo mi alab'é, mi Salbador i mi Dios. Padre Celestial, Dios de gloria, nos te alabamos, Señor, nos glorificamos santu nòmber, Señor. Danki, Señor, pa bo palabra, Señor. Pa bo palabra ta bida, Señor. Bo palabra ta fortalesa, oh Dios, aleluya. Padre Celestial, bendishoná bo di un manera espesial e di Jehová. Bendishoná, Señor, yena di manera espesial, Señor. Esnan ku a bin tambe, Dios de gloria, por provea, Señor. Yena, Padre Celestial, di tu presensia, Jehová. Paso bo presensia ta aki, Señor. Bo gloria ta aki, oh Dios di gloria. Yena di un manera espesial, Señor. Den nòmber di Jesús. Amèn i amèn. Dios sigui bendishoná mi rumannan. Juan Manadilia ku nos. Gloria a Dios. Dios bendiga a nuestra hermana Erna. Bendito es el nombre del Señor por esa hermosa lectura de la palabra. Gloria al nombre del Señor. Vamos a dejar a nuestro hermano Joel Charle con las alabanzas junto Gloria al a grupo Jesús. Amisadai. Gloria a Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? I na su nòmber. Gloria a Dios, aleluya. Nos Dios ta presioso, nos Dios ta maravioso, aleluya. Tur esnan ku ta sintonisá nos pa medio Facebook i YouTube, Dios bendishoná boso rikamente. Tur esnan ku ta aki den, Dios bendishoná boso rikamente. Laga nos gosa huntu i alabansa. Laga nos hasi orashon promé pa pidi Dios yudansa pa e kantikanan. Dios Todopoderoso, Tata Santu, Dios di gloria, nos ta alabá, glorifiká bo nòmber santu, Jehová di gloria. Oh, danki, Señor, danki pa e privilegio pa duna nos, no por aki no, Jehová. Danki, danki un dia mas pa e presioso vigilia ku nos tin ayera, Dios Tata. Oh, mainta ku nos a lanta, aleluya, bon, sano, Jehová di gloria, ku e poder di Spiritu Santu. Oh, toka nos, Dios mio. Oh, yena nos manera espesial, den nòmber poderoso di Kristu Jesús. Amèn. I amèn. So bai kanta ei, promé kantika ku ta bisa, Yo tengo un Dios. Aleluya, Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal, Tengo un Dios. Que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios. Y su nombre es Jehová. Tengo un Dios que me da lo que pido, Tengo un Dios que quita todo mal, Tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios. Y su nombre es Jehová. Gloria a Dios. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Alabanza al Señor, gloria al Señor. Nos ta bai kanta di dos kantika ku ta bisa kai, kai, kai. Nan ta kayendo. Aleluya. Alabanza al Señor, aleluya. Kai, kai, nan ta kayendo. E murayanan di Jericó, Pueblo di Dios, dando grito di fe. Basha e murayanan. Kai, kai, nan ta kayendo. E murayanan di Jericó. Pueblo di Dios, dando Grito di fe. Basha e murayanan. Basha e murayanan. Alabanza al Señor. Mi nan por sinta un ratu. Awe nochi nos tin un special. Nos tin hermana Wendy Margarita tin un special awe nochi. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Gloria a Dios. Mi tin un special pa honra y gloria di nos Dios. E ta un reflexion. Un resumen di nos vigilia. Amen. Gloria al Señor. Amén, Jesús. E voluntad di Dios. E direccion di Dios. Llenura cu Spirito Santo. Purificacion interno, santificacion interno. Habri e portanan di husticia pa nos y nos lo drenta dor di nan. Nos lo duna gradisimentu na Señor. Esaki ta e porta di Señor. E hustunan lo drenta dor di dje. Nos lo duna gradisimentu pasobra bo a kontestá nos i bo a bira nos salbashon. Señor a bisa nos, Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Kosnan grandi lo bo hasi meimei di nos, kosnan poderoso lo bo hasi meimei di nos. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Dios tin plannan grandi pa nos, pa su iglesia. Plannan di liberashon. Kadenanan kibrá. Fòrtinan bashá abou. Un abibamentu. Boutismo ku Spiritu Santu i repartishon di su donnan. Pasobra e armanan di nos ku nos ta batayá kuné no ta karnal, pero poderoso den Dios, pa basha bou fòrtinan, pa destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta lanta kontra e konosimentu di Dios, pa hiba den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Kristu. I nos ta kla pa kastigá tur desobedensia, una bes ku boso obedensia ta kompletu. Pa asina nos por kuminsá di nobo, bolber a empesar. Lo mi lanta i lo mi bai serka mi tata, i lo mi bis'é, Tata, mi a peka kontra shelu i kontra bo. Mi no ta digno mas pa wòrdu yamá bo yu. Hasi mi manera un di bo trahadónan kontratá. I el a lanta i a bai serka su tata. Ban kuminsá di nobo. Ban sostené otro. Sostené nos pastor. Sostené nos iglesia. Para den e kibrá. Ban para den e kibrá pa bo ruman, pa bo pastor i pa bo iglesia. I huntu nos lo duna gradisimentu na Señor pasobra e ta bon, pasobra su misericordia ta pa semper. Duna gradisimentu na Dios, e Dios di diosnan, pasobra su misericordia ta pa semper. Duna gradisimentu na Señor di señornan, pasobra su misericordia ta pa semper. I huntu nos lo para den e kibrá i alabá nos Dios, pasobra Dios ta move meimei di alabansa di su pueblo. Alabá Señor! Alabá Señor for di e shelunan! Alab'é den su alturanan! Alab'é tur su angelnan! Alab'é tur su ehérsitonan! Alab'é solo i luna! Alab'é tur strea di lus! Alab'é shelu di shelunan i e awanan ku ta riba di e shelunan. Laga nan alabá e nòmber di Señor, pasobra el a duna òrdu i nan tabata kreá. Alabá Señor for di tera, mònsternan di laman i tur profundidat. Laga tur alabá e nòmber di Señor, pasobra su nòmber so ta halsá. Su gloria ta mas haltu ku tera i shelu. Laga e santunan regosihá den gloria i laga nan kanta di goso riba nan kama. Laga e alabansa di Dios ta den nan boka i un spada di dos filu den nan man. Laga tur loke tin rosea alabá Señor. Bo sa dikon? Pasobra esun ku Dios a manda ta papia e palabranan di Dios. Pasobra Dios ta duna e spiritu sin midí. E Tata stima e Yu i a enkargá tur kos den su man. Esun ku kere den e Yu tin bida eterno, ma esun ku no obedesé e Yu lo no mira bida, ma e furia di Dios ta keda riba dje. Abo ta kere den e Yu? Pues alab'é! No laga nada stroba bo di papia e Palabra di Dios. No tene miedu. Papia, prediká, ekspresá e palabranan di Dios. I no lubidá e parti mas importante, humildat. Humiliá bo mes. Someté un na otro. Someté na bo lidernan i someté na bo pastor. Si bo ta someté na bo pastor ta nifiká ku bo ta someté na Dios. Pasobra Dios a pone einan komo angel di nos iglesia. Laga nos ban stima otro. Laga nos ban someté. Laga nos ban uni mas pa asina nos por mira mannan di Dios i poder move meimei di nos. Amen. Dios bendiciona mi rumannan. Gloria al Señor. Un aplauso fuerte, aleluya. Precioso reflexión di nos ruman Wendy Margarita. Alabanza al Señor. Dios sigui bendicione den su caminda. Pe keda sigui hasi e reflekshonnan presioso asina aki pa asina ku nos ta bai dilanti paso nos tin ku para den e kribla pa nos iglesia aleluya awe nochi nos tin un testimonio nos tin nos ruman Yolet Shanti tin un testimonio laga nos keda trankil pa nos eskucha Alabansa al Señor. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ki ta biba? Su nomber. Aleluya. Dios ta grandi, e ta todopoderoso, e ta maravioso. No tin igual manera Dios. Tin bia nos no comprende, nos no comprende grandesa di Dios. Nos ta Dios ta tarda un tiki ku nos no pa e por mustra nos un parti kos nos ta yola lamenta me Dios semper Dios ta poko Dios no ta hasi e kos manera nos ke Dios ta hasi manera lo la e ke mi ruman mi tabata tin un problema mi kere tres aña e ta bai hasi e tres aña si mi ta tin un problema masha grandi mi ta keda yola tur dia. Problema. Mi ta bisa Dios tata mi no comprende kiko ki ta pasa den mi bida. Mi di paso abo sa ora mi dumi, bo sa ora mi lanta, bo sa ora mi den trabou. Mi di si mi lenta fondo di laman abo konosé di mi. Mi no por escondi pa grandesa di bo. Mi di Señor por fabor yuda mi. Mi sinti mi no por mas. Yuda mi. Dos siman pasa pastor ta predica decepcion. Tin bia tin cos bu ta topa, nunca bu no ta espera bu ta topa cu cosnan. Ora bu topa cu cosnan, emocion ta dal bu duro. E ta fuerte. Mi ruman, mi ta pasa duro. Diadomingo nos te tin ayuno akinan, no? Diadomingo mi kaba ayuno anochi ora mi bai dumi mi pone rudia di mi dilanti mi kama mi ta papia ku mi Señor mi di Señor abo ta mi tata abo ta mi doño abo ta tur kos pa mi abo sa mi no tin otro ta abo so mi tin mi no tin mama mi no tin tata ta abo ta mi mama abo ta mi tata mi di Señor Yuda mi, mi no por mas. Pase kos ki ta pasa, mi no por komprende ken manera kos ta pasa. Luman Veneli tabata bin seka mi dos aña o tres aña pasa, bin hasi orashon pa mi, e bisa mi mesun kos. Tres siman, djaluna ta hasi e tres siman. Mi kere, mi pidi mi pastor, mi di mi pastor, yuda mi den orashon. Mi tin yu di mi tin pa bai den flet patras, yuda mi den orashon pa yu bai den flet. Pastor bin yuda mi den orashon. Despues pastor kaba hasi orashon pa mi den flet, mi di pastor, Drenta den mi kas tambe. Mi di pastor, ban den mi kamber, yuda mi hasi orashon. Ora pastor yega, pastor di, Mi sinti un kos, mi no komprende kiko e. Pastor papia ku nos, ami ku mi kasá. Mi di pastor, Bo sa, kas di nos traha ku sanger di Hesus. Te aina nos ta biba ku sanger di Hesus. Mi di mi no sa, pasobra ami sa mi ta biba pa Dios. No tin un hende ki no ta faya dilanti di Dios. No tin un hende ta perfekto dilanti di Dios. No tur ta faya. Mi por faya Dios den un banda, men den otro kos no. Mi sa mi ta sigui Dios di bèrdat. Mi no ta sigui Dios un pia dilanti, un pia pafó. Mi ke tur mi pia di mi seka Dios. Mi ta keda papia ku mi Señor. Mi di, Señor, por fabor, ayuda mi. Mi sinti mi no por mas. Mi ruman, djaluna nos bai dumi dos sol madugá. Dios ke mustra nos su grandesa. Dios ta grandi, e ta todopoderoso, e ta maravioso. Dios ke mustra nos ken Dios e ta. E ta Dios ki te kòrta laman kòla, lage su pueblo pasa. Te ainan su poder Dios ta manifesta. Te ainan. Mi ruman dosol, Espíritu Santu drenta den kas, e page tur lus den kas. Flet mi yu patras e tin lus. Mi kasa abri e kotina pafo tul pafo tin lus. Ta kas di nos so no tin lus. Pase Dios te ke mustra nos kiko k ta nan kas ki no ta bon den kas. Ora saki mi kasa lanta mi kasa di mama no tin koliente. Mi di bay wak skis kiko k pasa. Mi kasa bay wak skis e ta baha. Tur manera mi kasa ta hasie pou e rise skis e no por. Pase Dios ke mustra mi kasa kiko k ta pasa. Mi no ta bisa boso tur kos ful pase tin un tiki kos ki mester keda priva ku Dios. Ora mi kasa bay se suis e no por lise. Awor aki mi kasa Dios mande mi kasa kaminda e tin babay. Ora mi kasa bai. Mi ta riba ludia, mi ruman, mi ta hasi orashon. Mi no ta sa kiko pasa. Ba mi ba kama Espiritu Santu kue di mi e pone mi abo ariba mi ludia, mi ta hasi orashon. Si mi no sa kiko pasa, mi ta hasi orashon. Ora mi ariba ludia, mi kasa di mama, tal kos, tal kos, tal kos pasa den kas. Mi di, ai mi Dios, mi no por komprende. Mi kole den kushina, mi bebe un tiki awa. Mi bai sinta, mi di, Señor, bu voluntat di bu konta, voluntat di mi no ta konta, bu voluntat di bu konta. Mi ta sinta yola ami ku mi kasá. Mi tin hopi doló fuerte, mi ruman. Manel ta un yu mi ta bai haña. Mi tin doló fuerte. Danki na Dios. Dios yuda mi. Ban di sinkol, mi kasa bisa mi mama mi ta kole bai wak mi kalbo. Mi kasa bai, despues mi kasa bin. Despues un 30 minuut, mi bai bek kaminda mi kasa te bai. Mi wak tur kos vin normal. No tin otro ki mas ku bo. No tin otro ki mas ku bo. Use promé, último, único Dios, solo Dios. Mi ruman, ta solo Dios ki ta por mustra nos kiko ta pasa. Ami ku mi kasa nunka nos no ta por komprendé ku esaki. Nunka nos no ta por wak kos ki ta pasa den kas. Ta Dios so ki tin tur poder, ta Dios so ta por mustra nos. Ami alabá Señor mi Dios, mi glorifiká mi Señor, mi estimá mi Señor, pase Dios bis'é nunka e no ta lag'é yu desampara, e no ta lag'é yu abandoná, semper e ta ku nos. Mi gradisí Señor mi Dios. Danki Tata, danki mi Dios. Danki Espíritu Santu, abo ta grandi, abo ta real, abo ta real, abo ta real, no tin igual manera abo, abo so. Danki Señor. Mi ruman no va yuda mi hasi orashon tambe. Alabanza al Señor, gloria a Dios, precioso testimonio di nos ruman Yorechanti. Nos tin un testimonio mas, nos ruman Josefina tin un testimonio mas. Alaba bo Dios rumannan, Dios ta presente. Alabanza al Señor. Dios bendiga mis hermanos. Le doy gracias primeramente a mi Dios y al pastor y al hermano que me conceden esta oportunidad para dar un pequeño testimonio que para mí es gigante. Hace una semana aproximadamente, Satanás ha querido engañarme de mala manera. Cuando empezó el ayuno yo le dije, Señor, mi estómago no lo puedo resistir. Podré ayunar, pero sí pude ayunar gracias al Señor. Después, anoche, yo me hinqué en el altar y le dije al Señor, Señor, tú dices en tu palabra que tú te llevaste todas nuestras enfermedades, toda nuestra dolencia, la llevaste a la cruz. Y yo te creo a ti, mi Dios, de que yo estoy sana. Yo en el creche, yo trabajo junto con la hermana, aleluya, santo, junto con la hermana Ingrid en el creche. Y nosotros somos compañeras y yo pedí un permiso por 3 meses para trabajar en un hotel como masajista, que soy de profesión. Iba a ganar, digo, en el nombre de Jesús voy a ganar una buena placa. Y le dije al Señor, Señor, mis manos es lo único que yo tengo para servir como masajista. Me salió como una especie de tumor en la mano izquierda. Y anoche le dije al Señor, Señor, tú dices en tu palabra, pide y os te daré, llama y se te abrirá. Y yo estoy tocando tu puerta, aleluya sea tu nombre, mi Cristo. Yo estoy tocando tu puerta porque esta oportunidad es para yo poder ejercer mi profesión. Y le dije al Señor, Señor, si es tu voluntad y viene de parte tuya, yo pedí 3 meses de permiso en el creche, me lo dieron, para entrar al hotel con un grupo de 150 personas que probablemente, digamos, más de 50 personas se van a dar masaje. Un masaje cuesta $80. Y yo le dije al Señor, Señor, yo quiero darte un buen diezmo que nunca te lo he podido dar. Te doy un diezmo, pero para mí te doy poca cosa. Y anoche, hincada en el altar, le dije al Señor, Señor, mis manos son tuyas. Y hoy no tengo nada en mis manos, tengo mis manos sanas, aleluya. Ay, santo eres en verdad, mi Cristo. Yo le creí a mi Señor y hace aproximadamente una hora me llamaron del hotel y me dijeron que tengo 2 masajes para en la tarde mañana. Y yo le creo a mi Dios que lo voy a poder hacer en el nombre de Jesús. Dios le bendiga a todos. Gloria a Dios, aleluya. ¿Quién nace? Dios, aleluya. Dios avisado, confía, confía, lo mira su gloria, alabanza al Señor. La que nos canta para el grupo Amisadai por pasar, para nos cantar y último cantica, anto y ofrenda, y ofrenda por pasar también. Gloria a Dios. Gloria a Dios. La que nos hace oración para ofrenda. Dios Todopoderoso, Tata Santo, Dios de gloria, nos está llamando Bodanki, Señor, para ofrenda. O danki, Señor, pa kada un ku ta duna, Jehová di gloria. Bendishoná nan manera spesial, den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Nos tabata kanta e último kantika ku ta bisa "Un fuego ardiente está llenando mi alma". Aleluya. Gloria a Dios. Maravioso Señor. Gloria a Jesús. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Gloria a Dios, aleluya. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Un fuego ardiente Nazareno, Nazareno. Gloria al Señor. Amén. A su nombre. Gloria. A su nombre. Gloria. ¿Cuántos están contentos en esta noche? Kuantu ta kontentu awe nochi? Dios bendiga a todos mis hermanos. Dios bendishoná tur mi. Alabanza al Señor. Cristo vive y Cristo reina. A su nombre sea la gloria. Kristu ta biba i Kristu ta reina na su Ah. nòmber gloria. En esta noche, hermanos, Awe nochi rumannan. vamos a tener un tema, alabanza a Jesús. Nos ta bai tin un tema, Un tema precioso. un tema bunita, Cómo expulsar el enemigo. kon pa saka afó e enemigu. Los fundamentos de liberación. E fundamentonan di liberashon. Pero aquí no estoy hablando de mundanos, amén. Pero akinan mi no ta papiando di mundano. Aquí estoy hablando de cristianos. Akinan mi ta papiando di Y kristiannan. lo voy a explicar después. I Alabanza mi al ta bai Señor. splika esaki Cómo despues. expulsar el enemigo Kon pa saka e enemigu afó y los fundamentos de liberación. i e fundamentonan di liberashon. Están traduciendo en creol. Alabanza al Señor. Amén. Abrimos nuestra palabra en esta noche. Nos ta habri nos palabra awe nochi. En 1 de Juan 3:8. Den promé di Juan 3, 8. Y sigue adorando a tu I Dios. sigui adorá bo Dios. Porque Él está aquí en esta noche. Pasobra e ta akinan awe nochi. Tuvimos un precioso vigilia ayer. Nos tin un Ayer, ayer, ayer y hoy. Nos tin un bunita presioso vigilia ayera nochi i awe mainta. Y yo me gocé en la presencia del Mi a Señor. gosa mi mes den presensia di Señor. Alabanza al Señor. ¿Y cuándo se gozaron ayer? I kuantu a gosa ayera? Amén, hermanos. Primero de Juan 3:8 dice así. Promé di Juan 3, 8 ta bisa asina. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. El que practica el pecado es del diablo, porque el diablo peca desde el principio. Para esto apareció el Hijo de Dios, para deshacer las obras del diablo. Esun ku ta praktiká piká ta di diabel, pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Vamos a orar, hermanos. Ban hasi orashon, rumannan. Cierra tus ojos, levanta tus manos Sera bo wowonan i alsa bo y mannan. pide a Dios que te hable en esta noche. I pidi Dios pa papia ku bo awe nochi. Padre Celestial, Dios de gloria. Tata Celestial, Dios di gloria. Aquí estamos en esta noche, Ata Señor. nos akinan awe nochi, Señor. Reunidos en tu nombre en este lugar. Reuní den bo nòmber den e lugá aki. Reunidos en tu nombre allá en Curazao. Reuní den bo nòmber aya na Kòrsou. En diferentes partes de este mundo, I den Dios diferente mío. parti di e mundu aki, oh Para Dios. adorarte, Señor. Pa adorá bo, Para Señor. darte alabanza. Pa duna bo Para alabansa. darte reconocimiento. Pa duna bo Porque rekonosementu. tú eres nuestro Dios. Pasobra abo ta nos Dios. Nuestro Dios vivo. Nos Dios ta bibu. Un Dios que reina. Un Dios ku ta reina. Aquí estamos en esta noche, Awe Señor. nochi ata nos aki kinan. Hemos venido a tener un encuentro contigo, Nos a bini Señor. pa nos haña un enkuentro ku bo, Señor. Habla nuestras vidas. A papia na nos bida. Ministra nuestras vidas. Ministrá na nos bida. Ayer tú nos ministraste de manera muy especial. Ayera bo a ministrá na un manera spesial. Recibimos bendición de arriba, Señor. Nos a risibí bendishon di ariba, Pero Señor. hoy sabemos que usted tiene algo nuevo para nosotros. Pero awe nos sa ku bo tin algu nobo pa nos. Pues habla nuestras vidas. Pues papia na nos bida. Que tu unción desciende sobre cada uno. Bo unshon desendé riba kada unu. Sobre cada uno que está aquí presente. Riba kada unu ku ta akinan presente. Los que están en sintonía. Esunnan ku ta den Que tu sintonia. unción desciende también en esos lugares. Bo unshon desendé tambe na e lugá ei. Y habla cada vida, Señor. I papia na kada bida, Usted Señor. conoce cada corazón. Abo konosé kada Los kurason. que están en este lugar Esunnan ku ta den e lugá aki. y los que están en sintonía. I esunnan ku ta den sintonia. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. La gloria siempre es para usted. E gloria semper ta pa bo. Mis hermanos pueden sentar. Mi rumannan por sinta. Dios es bueno, Dios ta bon. Dios es grande. Dios ta grandi. En esta noche voy a empezar con este tema Awe nochi nos ta bai kuminsá ku e tema y aki. lo vamos a continuar después. I nos ta bai sigui kuné despues. No voy a predicar largo en esta noche. Mi no ta bai prediká largu awe nochi. Amén. Primero de Juan 3:8 nos dice, Promé di Juan 3, 8 ta bisa nos. el que practica el pecado es del diablo. Esun ku ta praktiká piká ta di diabel. Amén. Pues el que está en el mundo Esun ku ta den mundu y vive en pecado i ta biba den piká es del diablo. ta di diabel. Alabanza al Señor. La palabra es muy simple, E palabra ta hopi simpel. porque el diablo peca desde el principio. Pasobra diabel ta peka for di prinsipio. Pero la palabra de Dios nos da siempre una esperanza. Pero e palabra di Dios ta duna nos un speransa. Nos muestra la dificultad, E ta mustra nos e difikultat. pero inmediatamente nos da la solución. Pero mesora tambe ta duna nos e solushon. La palabra de Dios nos dice, E palabra di Dios ta bisa nos. para esto apareció el Hijo de Dios, Pa esaki e Yu di Dios a aparesé. para deshacer las obras del diablo. Pa destruí e obranan di diabel. Amén, hermanos. Amén. Por eso Cristo vino, Ta p'esei Kristu a bini. para romper cadenas, Pa kibra kadenanan. para destruir toda obra de Satanás. Pa destruí tur obra di Satanas. Alabanza al Señor. Y en el siguiente slide podemos ver, E siguiente slide nos por wak. Alabanza a Jesús, vos paga luz. Alabanza al Señor. Amén. Una pregunta. Un pregunta. ¿Puede un hijo de Dios tener demonios? Un yu di Dios por tin demoño? ¿Puede un hijo de Dios Un yu di Dios tener demonios? por tin demoño? Uno que ha nacido de nuevo. Un persona ku a nase di nobo? Uno que Dios limpió con su Un sangre. persona ku Dios a limpia ku su sanger? Alabanza al Señor. Es una pregunta. Ta un pregunta. Usted tiene que meditar en esa pregunta. Bo mester meditá den e pregunta ¿Cree aki? usted que está aquí, que es hijo de Dios, Abo ku ta akinan ku ta yu di Dios? tener algunos pichones por ahí? Boso por tin algun pichon eibanda? Alabanza al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? En el siguiente slide, la Biblia nos enseña. E siguiente slide, Beibel ta siña nos. Amén. Que el Hijo de Dios, E Yu di Dios. usted puede ver aquí en el medio, Por mira akinan meimei. es el Hijo de Dios. Esei ta e Yu di Dios. La Biblia dice Beibel ta bisa. que el ángel de Jehová acampa alrededor de los que le teman y los defienden. Ku angel di Jehová ta kampa rònt di esun ku ta tem'é i ta i ta defend'é. Amén, hermanos. Pues el ángel de Jehová nos defiende. E angel di Jehová ta defendé nos. El diablo, el adversario, Diabel, e atversario, nuestro enemigo, nos enemigu, anda alrededor ta kana rònt, buscando quien devorar. buskando ken pa devorá. Pero cuando llega a nuestras vidas, Pero ora e yega na nos bida, se encuentra con una protección. e ta haña nos ku un protekshon. Porque el Hijo de Dios, E Yu di Dios, el que ha reconocido al Señor esun ku a rekonosé y Señor, vive para el Señor, ta biba pa Señor, Dios lo guarda, Dios ta ward'é, Dios lo cuida. Dios ta kuid'é. Alabanza al Señor. Amén. Amén, hermanos. Pero Pero, en el siguiente slide e siguiente slide. hay algo que Dios no puede hacer nada en contra. Tin algu ku Dios no por hasi nada kontra dje. Tu voluntad. Bo boluntat. Alabanza al Señor. Si usted dice que no quiere, Si bo bisa ku bo no ke, Dios no te puede obligar. Dios no por obligá bo. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman? No te puede, no te puede obligar. No por obligá bo. Él puede cambiar tus E por circunstancias. kambia bo sirkunstansianan. Él dijo a Jonás, El a bisa Jonás, ve a Nínive. Bai Nínive. Y Jonás dijo, no voy. I Jonás a bisa, mi no ta bai. Dios no le pudo obligar. Dios no por a oblig'é. Dios cambió sus circunstancias. Dios a kambia su sirkunstansianan. Dios cambió las situaciones alrededor de él. Dios a kambia e situashon rònt di dje. Dios mandó esa tempestad. Dios a manda e mal tempu. Alabanza al Señor. Pero aún Jonás decía, no. Pero te ainda Jonás a sigui bisa no. Ahora, él prefirió morir que hacer la voluntad de Dios. El a preferá di muri i no hasi boluntat di Dios. Dios no puede hacer nada con tu voluntad, lo que usted decide. Dios no por hasi nada ku bo boluntat, lokual abo ta disidí. Si usted decide que no quiere servir al Señor, Si bo disidí ku bo no ke sirbi Señor, nadie le puede obligar a servir al Señor. niun hende no por obligá bo di sirbi Señor. Cristo respeta tu decisión. Cristo ta respetá bo desishon. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Amén, hermanos. Tu voluntad Bo boluntat es lo que puede abrir puerta ta lokual por habri porta para que el enemigo pa enemigu pueda llegar muy cerca pa yega hopi serka de un hijo de Dios di un yu di Dios. y que pueda influenciar Ku por influensiá un hijo de un Dios. yu di Dios. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Dios, él, Jonás, escogió Jonás a skohe para que le echaran al mar pa nan tir'é na laman que ir a Nínive. i no bai Nínive. Ahí Jonás era un hijo de Dios. Jonás tabata un yu di Dios. Y ahí vemos la propia voluntad del ser humano. Einan nos ta mira e boluntat propio di e ser humano. Era un profeta de fuego. E tabata un profeta di kandela. Y ahí está el problema. Einan e problema ta. Cuando Dios nos comienza a Ora ku usar, Dios kuminsá usa nos. nos olvidamos, alabanza al Nos Señor. lubidá. Amén, hermanos. Y era profeta de Dios. Tabata un profeta di Dios. Dios usaba ese profeta, Dios tabata usa e profeta pero aki. no quería hacer la voluntad de Dios. Pero e no ker a hasi boluntat di Dios. No quería hacer lo que Dios le estaba pidiendo. E no ker a hasi lokual Dios tabata pidiendo. Su orgullo Su orguyo le impidió a strob'é a someterse. Di someté su Si mes. usted no puede someterse, Si bo no por someté bo mes, Dios no le escucha. Dios no ta skucha bo. Usted puede vigilar, Bo por vigilá, usted puede ayunar, bo por ayuná, usted puede hacer lo que quiera, por hasi loke ku bo pero ke. si no puede someterse a su Si pastor, bo no por someté na bo pastor, si alguien te habla a usted, si un hende papia ku bo, cierra tus orejas, bo ta sera bo orea. mete algodón ahí, alabanza al Señor, Hinka katuna einan. porque no es Dios. Paso no ta Dios. Dios mira de lejos Dios ta mira djaleu. a los soberbios. Esunnan ku ta orguyoso. Dios no les habla. Dios no ta papia ku nan. Alabanza al Señor. Puedes ayunar 21 días. Por ayuná 21 Puedes dia. vigilar 10 Por días. vigilá 10 dia. Puedes tener un mes de cadena de Por tin oración. un luna di kadena di orashon. Y sales de ese retiro Bo ta sali for di e retiro ei. y no hablas con tu hermano. Bo no ta papia ku bo No te ruman. sometes a un Bo no líder. ta someté bo No te mes na sometes líder. a Dios. Bo no ta someté na Dios. De balde. Ta por nada. Perdiste tu tiempo. Pèrdè bo tempu. A su nombre sea la gloria. Gloria a Dios. Cuando uno tiene la unción sobre sí mismo, Ora un persona tin unshon riba su mes, es humilde. E ta humilde. Se somete. E ta someté. Se une. E ta uni. Alabanza al Señor. Aleluya. Amén, hermanos. Amén. Son señales La señal que nan. podemos ver Nos por mira si el enemigo ha llegado cerca, sí o no. si enemigu a yega serka sí òf no. Hay áreas en nuestras vidas Áreanan den nos bida que a veces no, no entregamos al Señor, Tin bia nos no ta entregá na que Señor. no dejamos Dios tener total control sobre esas áreas, áreas, no sé cómo se No dice. ta laga Dios tin total kontròl riba e áreanan aki. Áreas, alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y si usted no lo entrega al Señor, gloria al Señor. Si usted no lo entrega al Si Señor, bo no entregá esaki na Señor, el enemigo está allí. enemigu ta einan. Alabanza al Señor. Amèn. Hay muchas señales Tin hopi señalnan. que uno puede reconocer en su vida Ku bo por rekonosé den bo bida. si el enemigo está allí. Si enemigu ta einan. Alabanza al Señor. Amèn. Y lo vamos a ver I después. nos ta bai wak esaki despues. Si no se puede someter, el enemigo está allí. Si bo no por someté, enemigu ta einan. Si usted no soporta estar entre Si hermanos, bo no ta soportá di ta huntu ku rumannan, aleluya. gloria na Dios. Gloria al Señor. Amén, hermanos. Amèn. El ángel de Jehová E angel di Jehová protege al Hijo de ta Dios protehé e Yu di Dios contra el adversario. kontra e atversario. El diablo no puede Diabel no penetrar por drenta si Dios no lo permite. Dios no permitié. Amén, hermanos. Conocemos el caso de Job. Nos konosé e kaso di Job. El diablo no pudo penetrar. Diabel no por a drenta. Dios guardó a Job, Dios a warda Job. guardó su vida, El a warda su bida. guardó lo que él El a tenía. warda tur lokual e tabatin. Amén. Sus finanzas, Su finansanan. su hogar. Su hogar. Alabanza al Señor. El diablo no lo podía tocar. Diabel no por a mishi ku nan. Porque Job se entregó total a No Dios. Job a entregá su mes total na Dios. Alabanza al Señor. Job no tenía falla para que el enemigo podía entrar. Job no tabatin fayo pa enemigu por a drenta. Job entregó su voluntad a Dios. Job a entregá su boluntat na Dios. Dios permitió al diablo llegar. Ta Dios a permití diabel yega serka. ¿Cuántos para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Pues por nuestra propia voluntad. Pues dor di nos propio boluntat. Y lo vamos a ver Nos después. ta bai mira esaki despues. Amén, hermanos. El enemigo puede llegar Enemigu por yega. cerca. Hopi serka. Porque usted lo permite. Paso abo ta permití. Alabanza al Señor. Gloria na Señor. Amén, hermanos. Sí, vamos al siguiente. Amén. Clic, lectores, parece completo. Alabanza al Señor. Bye bye, más. ¿Está cómodo? Alabanza a Jesús. Amèn. Amén. El hombre es trino. E hende ta trino. Tiene un cuerpo, E tin un kurpa, tiene un alma. tin un alma. Y el que se ha entregado al Señor, I esun ku a entregá su mes na Señor, el Espíritu Santo convive con su espíritu. Spiritu Santu ta biba huntu ku su spiritu. Amén, hermanos. El diablo Diabel nunca puede llegar aquí, nunka por yega einan. porque allí está el Espíritu Santo. Paso einan Spiritu Santu ta. Pero puede influenciar tu carne, Pero e por influensiá bo karni, puede influenciar tu alma. por influensiá bo alma. Y de esas dos, I di e dos nan, hay muchos cristianos tin hopi que en kristian ciertas áreas sierto áreanan de su vida den nan, den nan bida no han dado a Dios total control nan no a duna Dios total kontròl y necesitan i liberación. nan tin mester di liberashon. Cuando para alabar al Señor. Gloria na Dios. Y por eso usted ve que en ciertas áreas usted no avanza. P'esei bo ta mira ku den sierto áreanan no ta avansá. Ciertas enfermedades siguen atacando tu vida. Sierto malesanan ta sigui ataká bo bida. Porque hay áreas en tu vida Paso tin áreanan den bo bida. donde el enemigo tiene influencia Kaminda enemigu tin influensia sobre tu riba nan. cuerpo y sobre tu alma. Riba bo kurpa i riba bo alma. Pero antes de entrar en esa parte, Pero promé ku nos drenta den e parti aki. vamos a ver el ministerio de Nos Jesús, ta bai wak e ministerio di Hesus. el contenido del ministerio de Jesús aquí en la tierra. E kontenido di ministerio di Hesus aki na tera, na tera. Nos por pega lus tambe nomás, alabanza al Señor. En Marcos 1:23, Den Marcos 1:23. amén. Vamos a ver corto Nos ta bai mira kòrtiku asina. el ministerio de Jesús. E ministerio di Hesus. Con sus 30 Ku años, su 30 aña, Jesús comenzó a predicar el Evangelio. Hesus a kuminsá prediká evangelio. Dice el versículo 23, Versíkulo 23 ta bisa. pero había en la sinagoga de ellos un hombre con espíritu inmundo. Gloria na Dios. Marcos 1, 23. Marcos 1, 23. Op dat moment was er in de synagoge een man in wie een duivelse geest zat. Hij schreeuwde. I nèt na e ora ei tabatin den nan snoa un hòmber ku un spiritu impuru i el a dal un gritu. Jesús comenzó su ministerio, Hesus a kuminsá su ministerio. era judío. E tabata hudiu. Amén. Alabanza, nació en Belén, El a nase na Bethlehem. creció en Nazaret, El a krese na Nazaret, provincia de Galilea, provinsia di Galilea. y allí empezó su ministerio. Einan el a kuminsá su ministerio. Y como buen judío que era, Komo un bon hudiu ku e tabata. iba a las sinagogas E tabata bai den snoanan. y allí le daban oportunidad Einan nan tabata dun'é de oportunidat. traer la palabra del Señor. Pa trese palabra di Señor. Alabanza a Jesús. Y había un hombre allí I tabatin un hòmber einan. con espíritu inmundo. Ku spiritu impuru. La Biblia, hay tres nombres Tin principales, tres nòmber prinsipal. amén, que se le da a esos seres. Ku ta wòrdu duná na e sernan aki. Amén, para ilustrar los Pa demonios. ilustrá e demoñonan. Se llama, la Biblia los llama demonios, Beibel ta yama nan demoño, espíritu maligno. spiritu maligno. Alabanza al Señor. Y yo estaba estudiando esto y viendo otros estudios de otros predicadores Mi también. tabata studiando esaki mirando otro estudio di otro predikadó tambe. Alabanza al Señor. Hay una diferencia Tin un diferensia entre posesión den poseshon e influencia. i influensia. Amén. Si vamos otra vez al plachi donde están los, el ser humano. Si nos bai na e plachi atrobe kaminda ser humano ta. Alabanza a Jesús. Si uno está poseído, Si un persona ta poseí, el Espíritu Santo no está en su vida. Spiritu Santu no ta den su bida. Satanás tiene control sobre su espíritu Satanas tin kontròl di su spiritu y todo su ser. i henter su ser. Un cristiano no puede ser poseído. Un kristian no por ta poseí. Alabanza al Señor. Es imposible Ta imposibel un cristiano ser poseído por el diablo. un kristian ta poseí pa diabel. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Es muy difícil Ta hopi difísil. o imposible I imposibel un cristiano ser poseído. un kristian ta poseí. Amén. Porque ser poseído Pasó ora bo ta poseí. quiere decir que el diablo está aquí. Esei ke men ku diabel ta den bo spiritu. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y el diablo, el Espíritu Santo no comparte vivienda con el diablo. I Spiritu Santu no ta kompartí bibienda ku diabel. Pero sí puede estar en tus emociones y en tu cuerpo. Pero si e por ta den bo emoshonnan i riba bo kurpa. Alabanza al Señor. ¿Puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Por eso este predicador dice, Por ehèmpel, e predikadó aki ta bisa, no le gusta la traducción, lo tradujeron del griego a tradusié for di griego, poseído. poseí. Él dice, no, un cristiano no puede ser poseído, E ta bisa un kristian no por ta poseí. puede estar bajo E por influencia. bou di influensia. Amén, hermanos. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Había un espíritu impuro, inmundo. Tabatin un spiritu impuru. Alabanza a Jesús. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Si regresamos a Marcos 1.24, Si nos bai bèk na Marcos 1, 24, 23. el slide nos ve el número aquí, alabanza a Jesús. Marcos 1.24, Amèn. alabanza, dice, Ta bisa. entonces ese, cuando Jesús estaba predicando, Ora Hesus tabata predikando. ese espíritu comenzó a hablar, Spiritu aki a kuminsá papia. comenzó a gritar, Kuminsá grita. diciendo, Bisando. ah, ¿qué tienes con nosotros? Kiko nos tin di hasi ku bo. Jesús Nazareno, Hesus di Nazaret. has venido para destruirnos. Bo a bin pa destruí nos. Sé quién Mi eres, sa ken bo ta. el Santo de Dios. Esun santu di Dios. El Espíritu Spiritu. inmediatamente identificó a Jesús. Mesora a identifiká Hesus. Sus discípulos Su disipelnan duraron mucho tiempo a dura hopi tempu para reconocer quién era Jesús. Pa nan a rekonosé ken Hesus Pero esos ta. espíritus Pero spiritunan inmediatamente mesora reconocieron: nan a rekonosé. Has venido para destruirnos. Bo a bin pa destruí nos. Sé quién eres, Mi sa ken bo ta. el Santo de Dios. Esun santu di Dios. Y mira cómo habla, hermanos. I wak kon e ta papia, rumannan. Habla de nosotros. Ta papia di nos. Veniste a destruirnos. Bo a bin pa destruí nos. Amén. La Biblia dice que había un espíritu impuro, Beibel ta bisa tabatin un spiritu impuru. pero aquí habla en plural. Pero aki nan ta papia di Meervoud. Alabanza al Señor. Esto indica Esaki ta indiká que había más que uno allí. ku tabatin mas ku un einan. Bendito sea el Señor. Y muchas I veces hopi bia, el principal que está allí esun prinsipal ku ta einan es el vocero. ta esun ku ta papia. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Amén. Igual cuando hay un levantamiento en la iglesia, Esei, ora, meskos ku ora tin un lantamentu den iglesia, hay un vocero. Alabanza a Un Jesús. ku ta papia. Cuando puede alabar al Señor. A su nombre sea la gloria. Nòmber di gloria. En Lucas 8 Den Lukas 8, estamos viendo el ministerio de nos Jesús. ta mirando e ministerio di Hesus. Cristo vive, Kristu ta biba. Cristo reina. Kristu ta reina. Y nadie quiere tener demonios dentro, ¿o Niun no? hende ke tin demoño den nan, Ni siquiera influencia. Ni sikiera influensia. Pero abre tu corazón Pero habri bo kurason para que Dios te pueda hablar en esta noche. Pa Dios papia ku bo awe nochi. He visto muchos cristianos sinceros M'a mira hopi kristiannan sinsero caer bajo la influencia del diablo. kai bou di influensia di Y diabel. ellos no lo sabían. I nan no tabata sa. No lo sabían. Nan no tabata sa. Alabanza al Señor. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Lucas 8:27 dice, Lucas 8:27 ta bisa. al llegar él a tierra, Ora ku el a baha na tera, vino a su encuentro un hombre de la ciudad. A bin kontr'é un hòmber for di e stat. Conocemos esta historia. Nos konosé e historia aki kaba. Endemoniado desde hacía mucho tiempo. Kende tabata poseí pa demoño hopi tempu. Y no vestía ropa ni moraba en casa, sino en los sepulcros. No a pone paña na su kurpa i no tabata biba den un kas, ma den e tumbanan. Este al ver a Jesús lanzó un grito y Y ahora- postrándose a sus pies exclamó a gran voz. I ora ku el a mira Hesus, el a dal un gritu i a tira su kurpa abou su dilanti i a bisa na bos haltu. Alabanza al Señor. El enemigo tiene que reconocer a Jesús. Enemigu tin ku rekonosé Hesus. ¿O no, hermanos? Amèn. Tiene que postrarse. Mester buig. ¿O no, hermanos? No, hermano. ¿Y cuántos más los hijos de Dios? Kuantu mas e yunan di Dios? Tenemos que reconocer a nuestro Nos tin Dios. ku rekonosé nos Dios. Que Él es nuestro Señor. Ku E ta nos Señor. Que Él es nuestro Dios. Ku E ta nos Dios. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Y exclamó en gran voz. El a grita na bos haltu. Mira lo que dice aquí. Wak kiko e ta bisa akinan? ¿Qué tienes conmigo? Kiko mi tin di hasi ku bo? ¿Qué tienes conmigo? Ki bo tin kontra mi? Jesús, Hesus. Hijo del Dios Altísimo. Yu di e Dios Altísimo. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Reconocen a Jesús. Nan ta rekonosé Hesus. Estaban allí en el tercer cielo con Cristo. Tabata einan den di tres shelu ku Kristu. Ellos, todos ellos servían a Dios. Nan tur tabata sirbi Dios. Conocen la presencia de Nan Dios. konosé presensia di Dios. ¿Qué tienes conmigo? Ki bo tin kontra mi? Te ruego que no me atormentes. Mi ta roga bo no tormentá mi. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Y vamos a ver después Nos ta bai wak despues. cómo se atormenta estas vidas. Kon e ta tormentá e bidanan aki. Porque mandaba el espíritu inmundo Pasobra e tabata ordená spiritu impuru que saliese del hombre. pa sali for di e hòmber. Pues hacía mucho tiempo que se había apoderado de él. Pasobra hopi bia esaki a poderá di dje. Y le ataban con cadenas y grillos, pero rompiendo las cadenas era impelido por el demonio a los desiertos. E tabata mará ku kadena i bui, i tabata bon sigurá, ma asina mes e tabata ranka su kadenanan kibra i tabata wòrdu hibá den desierto dor di e demoño. Jesús le estaba ordenando a este demonio Hesus tabata ordenando e demoño aki para salir de ese hombre. sali for di e hòmber. En el versículo 30, Den versíkulo 30, y le preguntó Jesús diciendo, Hesus a puntr'é, ¿cómo te llamas? Kon bo ta yama? Y él dijo, Kon bo nòmber ta? Legión, I el a kontestá, Legion. porque muchos demonios habían entrado en él. Pasobra hopi demoño a drenta den dje. Había uno que estaba hablando, Tabatin unu tabata papiando. pero había como 2000 demonios en esa vida. Pero tabatin mas o ménos 2000 demoño den e bida aki. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén. Todos habitaban en ese hombre Tur tabata biba den e hòmber. y no querían que Jesús los sacara fuera de ese cuerpo. I nan no ke tabata ke pa Hesus a saka nan for di e kurpa. Alabanza al Señor. Amèn. Pero Jesús le reprendió diciendo, cállate y sal de él. Pero Hesus a orden'é ordená nan pa sali bai abismo. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Si regresamos a Marcos 1.25, Si nos bai bèk na Marcos 1:25. pues vimos Pues nos a mira en Marco 1.23 En Marco. y 20 y 24, Marco 1:23 i 24. amén, Cómo el demonio se manifestó. Kon e demoño a manifestá. Había más que uno. Tabatin mas ku unu. Y yo fui al texto de Gadara. I mi a bai na e teksto di Gadara. Amén. El demoniado de Gadara. E endemoniado di Gadara. Donde usted pudo ver también. Kaminda bo por a mira tambe. Amén. Cómo el enemigo se presenta como uno. Kon enemigu ta presentá komo manera unu. Pero son muchos Pero nan ta hopi. Que hay allí. Ku tin einan. ¿Cuántos pueden alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Pues Jesús en la sinagoga predicando, Marcos 1.25. Marcos 1.25. Jesús le reprendió. Hesus a reprendé. Jesús le dijo: "Cállate". Hesus a bis'é, keda ketu. Jesús no recibe, Hesus no ta risibí. Amén, reconocimiento del diablo. Rekonosementu di diabel. No recibe E no ta risibí. Adoración del diablo. Adorashon di diabel. Alabanza al Señor. Amèn. Cállate y sal de él. Keda ketu i sali for di dje. En el versículo 26. 26. Y el espíritu inmundo, sacudiéndole con violencia y clamando a gran voz, salió de él. I e spiritu impuru a bent'é abou i a lag'é ta trèk di steipi, i ku gritu duru el a sali for di dje. Amén. Esto atrae mucha atención. Esaki ta atraé hopi atenshon. Cuando hay liberación, hermanos, Ora tin liberashon, rumannan, esto atrae mucha atención. Esaki ta atraé hopi atenshon. Alabanza a Jesús. Hasta los cristianos, Hasta kristiannan. Amén, cuando quieren escuchar un mensaje, Ora nan ke skucha un mensahe. En vez de buscar un mensaje de doctrina, de estudio, En bes di buska un mensahe di doktrina òf estudio. Buscan esos videos que tienen en el internet, Nan ta buska e videonan ku tin riba internet. Donde gente son libertadas. Kaminda hendenan ta wòrdu libertá. Alabanza al Señor. Y esto atrae la atención. Esaki ta atraé atenshon. Usted puede ver aquí que Jesús no trató con el hombre, Bo por mira akinan ku Hesus no a trata ku e hòmber. Pero Jesús trató con el espíritu que estaba en el Pero hombre. Hesus a trata ku e spiritu ku tabata den e hòmber. La presencia de Jesús en ese lugar. E presensia di Hesus den e lugá ei. La unción que estaba sobre E Jesús unshon ku tabata riba Hesus. Dejó que el demonio se manifestó. A laga e demoño aki manifestá su Porque mes. antes de eso usted no lee Pasobra promé ku esaki bo no ta lesa. Que ese hombre tenía demonio. Ku e hòmber aki tabatin demoño. Pero cuando Jesús llegó, Pero ora Hesus a yega. Su presencia, Su presensia. Alabanza al Señor, la unción que estaba sobre él, E unshon ku tabata riba dje. Los demonios que estaban dentro de ese señor E demoñonan ku tabata den e se hòmber. Sintieron intranquilos A sinti nan mes intrankil. Y comenzaron a Nan manifestar. kuminsá manifestá. Alabanza al Señor. En el versículo 27, Versíkulo 27. y todos se asombraron de tal manera I nan tur a keda strañá. Que discutían entre sí diciendo: "¿Qué es esto?" I nan tabata diskutí ku nan ku nan bisando, Kiko esaki ta? ¿Qué nueva doctrina es esta? Ki tipo di doktrina esaki ta? Que con autoridad manda aún a los espíritus inmundos y le obedecen. Un siñansa nobo ku outoridat, asta e spiritunan impuru e ta ordená i nan ta nan ta obedesé. Y muy pronto se difundió su fama por toda la provincia alrededor de Galilea. I mesora e notisia tokante di dje a plama tur rònt den e henter e distrito rònt di Galilea. Eso atrajo toda atención, alabanza al Esaki a Señor. atraé tur atenshon. Amén, hermanos. Inmediatamente Mesora comenzaron a hacer propaganda para nan a Jesús. kuminsá hasi propaganda pa Hesus. En Marcos 1:32 Den Markos 1, 32 al 34, te ku 34. Alabanza al Señor. Adora a tu Dios. Adorá bo Dios. Estamos viendo el ministerio de Jesús en esta noche. Nos ta mirando e ministerio di Hesus awe nochi. ¿En qué se contenía el ministerio de Jesús? Den kiko tabata kontenido di e ministerio di Hesus? Marcos 1:32. Markos 1, 32. Cuando llegó la noche, I ora anochi a sera. Luego que el sol se puso, le trajeron todos los que tenían enfermedades y a los endemoniados. Despues ku solo a baha, nan tabata trese serka dje tur esnan ku tabata malu i esnan ku tabata ta poseí pa demoño. Y toda la ciudad se agolpó a la puerta. I henter e stat a aglomerá na porta. Y sanó a muchos que estaban enfermos de diversas enfermedades. I el a kura hopi hende ku tabata sufri di tur sorto di malesa. Y echó fuera muchos demonios. I a saka afó hopi demoño. Y no dejaba hablar a los demonios porque le conocían. I e no tabata permití tabata permití e demoñonan papia, Pasobra nan tabata sa ken e ta. Siempre en el ministerio de Jesús Semper den ministerio di Hesus había esos dos tatin componentes. e dos komponentenan aki. Echar fuera demonios Saka demoño afó y sanar i enfermos. sana malesa. En Mateo 8, 16, 17, Mateo 8, 16 i 17. dice que los sacaba con la palabra. Ta bisa ku e tabata saka nan pa medio di palabra. Con la palabra echó fuera los demonios Ku palabra el a saka afó demoñonan. y sanó a todos los enfermos. I el a sana hopi hende malu. Alabanza al Señor. Un cristiano Un kristian y posesión. i poseshon. Alabanza al Señor. Como yo ya dije, Manera mi a bisa kaba. un cristiano verdadero Un kristian di bèrdat no puede ser poseído por no demonios. por ta poseí dor di demoño. Pues si alguien, usted lo encuentra por ahí, Pero si bo haña un persona ei banda, que se dice, se llama a sí mismo cristiano, ta yama su mes kristian pero está poseído, i e ta poseí, escuche bien, poseído, e ta poseí, skucha bon, no es cristiano, e no ta un kristian, no es hijo de e Dios. no ta yu di Dios. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Porque un cristiano verdadero es poseído por Jesús. Pasobra un kristian di bèrdat ta poseí pero dor di Hesus. Jesús tiene control de su vida. Hesus tin kontròl di su bida. Pero cristianos pueden tener ciertas áreas en sus Pero un vidas kristian por tin sierto áreanan di su bida. donde son afligidos por demonios. Kaminda nan ta wòrdu afligí dor di demoño. Áreas en su vida Áreanan den nan bida. donde no tienen total control, Kaminda nan no tin total kontròl. pero no están poseídos por demonios. Pero nan no ta poseí dor di demoño. Cuando por alabar al Señor, Kuantu por alabá Señor? Cristo vive. Gloria a Dios. En Marcos 1:39 En Marcos 1:39. dice la palabra del Señor. Palabra di Señor ta bisa. Y predicaba en las sinagogas de ellos en toda Galilea y echaba fuera los demonios. I el a bai den nan den nan snoanan den henter Galilea i tabata prediká i saka demoñonan afó. Pues no fue un solo acto en una sinagoga. Pues no tabata un akto so den un solo sinagoga. Galilea era una provincia muy grande. Galilea tabata un provinsia hopi grandi. Había cientos de sinagogas. Tatin mas ku shen snoanan. Amén. Y él predicaba en esas sinagogas Tabata prediká den e snoanan y aki. echaba fuera los I demonios. saka demoñonan afó. Pues no era una práctica una sola Pues vez. no tabata un práktika di un bia so. Era regular en cada sinagoga donde él predicaba. Tabata regular den kada snoa ku el a prediká. Echaba fuera demonios. Sakando demoñonan afó. Amén, hermanos. Cuando para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor? Hoy día, Awendia. si un demonio se manifiesta en un servicio, Un demoño manifestá den un servisio. sacan el hombre con el demonio todo afuera. Alabanza al Señor. Nan ta saka e hòmber ku demoño ku tur pafó. Pero Jesús estaba allí. Pero Hesus tabata einan. Jesús sacó el demonio del hombre. Hesus a saka e demoño for di e hòmber. Sí, hermano. Sí, rumannan. Alabanza al Señor. Amèn. Amén, hermanos. Si un demonio se manifiesta en una convención, Si un demoño manifestá den un konvenshon, hay gente que escoge para sacar a ese hombre con el demonio dentro o fuera. tin hende ta skohe pa saka e hòmber ku tin demoño ku tur pafó. Alabanza al Señor. ¿O no? Amèn. Pero Jesús no. Pero Hesus no. Sacó el demonio. El a saka e demoño. El hombre se sentó para recibir la palabra del E Señor. hòmber a sinta pa risibí e palabra di Señor. Y me pregunto, I mi ta puntra mi mes. hoy día, Awendia. ¿hay menos gente con demonios dentro? Tin ménos hende ku demoño den nan? Es que Jesús sacó todos los demonios en aquel tiempo y no hay más gente con demonios. Asina ta ku Hesus a saka tur hende ku tatin demoño, no tin mas demoño awendia? Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Porque no se ve. Dikon bo no ta mira esaki. Bendito sea el Señor. Aleluya. Ahora para alabar al Señor. Amén, hermanos. Adora a tu Dios en esta noche. Adorá bo Dios awe nochi. Hoy día piensan, Awendia nan ta pensa. la gente que tiene demonios están en los cárceles. Hendenan ku tin demoño nan ta den prizòn. Alabanza al Señor. Hoy están en prisión. Òf nan ta den prizòn. Alabanza al Señor. Amén. Tienen que ser loco. Nan mester ta loko. Pero en estos casos, Den e kasonan aki. en estas sinagogas, E snoanan aki. eran judíos ortodoxos Tabata hudiunan ortodoks. que iban a sus sinagogas, Tabata bai nan snoa. que estudiaban la palabra de Dios. Tabata studia palabra di Señor. Alabanza al Señor, ¿o no? Amèn. Amén, que tenían su negocio ahí, que trabajaban Tabatin nan negoshi, tabata traha. y iban a su sinagoga. Nan tabata bai nan snoa. Pero había algunos que tenían demonios. Tabatin algun ku tatin demoño. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Amén, hermanos. A su nombre sea la gloria. Su nòmber gloria. Aleluya. Gloria na Dios. Y sabemos que hoy día, hermanos, I nos sa ku awendia, rumannan. igual que en ese tiempo, Meskos ku den e tempu ei. tal vez aún peor, Kisas ainda mas pió. hay mucha gente en la iglesia Tin hopi hende den iglesia. que están atadas, Ta atá. que cantan alabanzas, Ta kansa kanta alabansa. pero están atadas. Nan ta atá. He visto gente cantar alabanza. M'a mira hendenan kanta alabansa. Bendito sea el Señor. Gloria na Dios. Amén, hermanos. Amèn. Y cuando viene la administración de la palabra del Señor, Ora ministrashon di palabra di Señor bini. se alastran sobre el piso como culebras. Nan ta lastra riba flur manera kolebra. Alabanza al Señor. Pero un rato antes estaban ahí cantando alabanzas. Pero un ratu promé nan tabata einan kantando alabansa. Bendito sea el Señor para siempre. Gloria na Dios. Supuestamente adorando al Señor. Supuestamente adorando Señor. Y la gente se animaba. I hendenan tabata animá. Bendito sea el Señor. ¿Cuándo puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? A su nombre sea la gloria. Gloria na Dios. Hoy también existe gentes cristianos Awendia tambe ta eksistí hendenan kristian. atados, alabanza al Señor. Atá. Amén, hermanos. Amén. Con influencia sobre sus vidas. Ku influensia riba nan bida. Sea su física, Sea nan físiko, sea su emoción, sea den nan emoshon, sea mentalmente. sea mentalmente. Pero por eso vino el Hijo del Hombre P'esei e Yu di hende a bini para destruir las obras del diablo. Destruí e obranan di diabel. ¿Cuándo puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? En Lucas 4:40 Den Lucas 4:40. dice la palabra del Señor Palabra di Señor ta bisa. que muchos son muchos son eran sanados Hopi tabata wòrdu kurá. al ponerse el sol. Ora ku solo a sali. En el versículo 40 dice la palabra. A su nombre sea la gloria. 4:40. Lucas 4:40. Lucas 4:40. Al ponerse el sol, todos los que tenían, que tenían enfermos de diversas enfermedades los traían a él y él ponía las manos sobre cada uno de ellos, los sanaba. I ora solo tabata baha, tur ku tabata tabatin tur ku tabatin hende malu ku tur sorto di malesa a trese nan serka dje i poniendo su man su man riba nan poniendo su man riba kada un di nan e tabata kura nan. Amèn. También salían demonios de muchos dando voces y diciendo, tú eres el Hijo de Dios. I taba i tambe demoñonan tabata sali for di hopi hende i nan tabata grita i bisa, Abo ta e Yu di Dios. Tú amén. Pero él los reprendía y no les dejaba hablar porque sabían que él era el Cristo. I e tabata reprendé nan i no tabata permití nan papia pasobra nan tabata sa ku e ta e Kristu. Amén. Los demonios E sabían demoñonan tabata sa que Jesús era el ku Mesías. Hesus tabata e Mesías. Alabanza al Señor. En Lucas 13, 11 podemos ver otra parte del ministerio de Jesús. Lucas 13, 11, nos por mira otro parti di ministerio di Hesus. En toda parte que él iba, Tur kaminda ku e tabata bai. el culto era glorioso Servisio tabata glorioso. porque había sanidades Tabatin sanidatnan y había liberación. I tabatin liberashon. Hoy día Awendia vemos cultos demasiado nos protocolistas ta mira un, kultonan ku demasiado protokòl. y medimos el éxito de ese culto Nos ta midi e éksito di e servisio ei. si hemos seguido el protocolo. Si nos a sigui e protokòl. Alabanza al Señor. Amèn. En Lucas 13, 11 dice la palabra. Lucas 13, 1 palabra ta bisa. Y había allí una mujer que desde hacia 18 años tenía espíritu de enfermedad y andaba encorvada y en ninguna manera se podía enderezar. I mira, tabatin un muhé ku pa 18 aña tabatin un spiritu di malesa i e tabata tur doblá i di ningun manera no por a stret su kurpa. Esta mujer era miembro de la sinagoga. E muhé aki tabata miembro di sinagoga. Era un miembro de esa sinagoga. Tabata un miembro di e snoa ei. Pero la Biblia nos dice que ella tenía un espíritu de enfermedad Beibel ta bisa nos ku e tabatin un spiritu di malesa. y andaba encorvada I e tabata kana doblá. 18 años largo 18 aña largu. sirviendo a Dios Sirbiendo Dios. con un espíritu Un spiritu de enfermedad. di malesa. Alabanza al Señor. Y ese espíritu I e spiritu aki. no le dejaba a ella caminar derechito. No tabata lag'é kana stret. Amén. Esos demonios E malignos demoño malunan aki. usaban esta mujer Tabata usa e muhé aki. como un caballo. Alabanza al Señor. Manera un kabai. Cuando Jesús la vio, la llamó y le dijo: Ora Hesus a mir'é, el a yam'é i a yam'é serka i a bis'é. Mujer, Muhé, Eres libre de tu enfermedad. Bo ta liber di bo malesa. Eres libre de tu enfermedad. Bo ta liber di bo malesa. Por fe Jesús declaró la palabra. Pa fe Hesus a deklará e palabra. Eres libre de tu enfermedad. Bo ta liber di bo malesa. Parece que nada pasó. Ta parse ku nada no a pasa. Pero cuando la palabra de Dios sale, Pero ora e palabra di Dios sali, no regresa e no vacía. ta bin bèk bashí. Alabanza al Señor. Aleluya. Jesús fue quien dijo, Hesus ta esun ku a bisa, eres libre de tu enfermedad. Bo ta liber di bo malesa. Alabanza al Señor. En el versículo 13 dice, 13 ta bisa, y puso las manos sobre ella, El a pone su man riba dje, y ella se enderezó luego i mesora e muhé su kurpa a bira stret, y glorificaba a Dios. i e i el a kuminsá glorifiká Dios. Amén, hermanos. 18 años. 18 aña. Nadie le podía ayudar. Niun hende no por a yud'é. Alabanza al Señor. Cuando veía la gente tenía que hacer así. Ora pa wak hende mester hasi asina. Y cuando llegaba así, I ora yega asina. y vean y dice bendición. Mi hermano Wendy ta bisa bendishon. Ah, vean, es usted. Wendy ta bo. Encorvada. Doblá. Alabanza al Señor. Y nadie le podía ayudar. Niun hende por a yud'é. Alabanza a Jesús. Tenía demonios. Tabatin un demoño. No en su espíritu, No den su spiritu. pero en su cuerpo. Pero riba su kurpa. Estaba encorvada. E tabata doblá. Alabanza al Señor. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Era una mujer judía creyente, Tabata un muhé hudiu kreyente. miembro de la sinagoga, Miembro di snoa. pero había un espíritu de enfermedad sobre su cuerpo. Pero tabatin un spiritu di malesa riba su kurpa. Alabanza al Señor. Y cuando Jesús echó ese demonio fuera, I ora Hesus a saka e demoño akí afó. inmediatamente ella se enderezó. Mesora el a para stret. ¿Cuántos pueden alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Pero el versículo 14 dice la palabra Versíkulo 14 e palabra ta bisa. que el principal de la sinagoga se enojó. E ofisial di snoa a indigná. Imagínese, Imaginá bo. la mujer súper contenta E muhé super kontentu. que después de 18 años Despues di 18 aña, podía estar derechito, alabanza al e por a Señor. para stret atrobe. Y el principal de la sinagoga, I e prinsipal di snoa, enojado, rabiá. porque Jesús sanó en un sábado. Pasobra Hesus a sana riba dia di sabat. En el versículo 15 Jesús le respondió y dijo, Na versíkulo 15 Hesus a kontestá i a bis'é. en el comienzo Den kuminsamentu, Jesús predicaba en las sinagogas, Hesus tabata prediká den snoanan. pero Jesús comenzó a enfrentar a los líderes. Pero Hesus a kuminsá enfrentá e lidernan. Amén, hermanos. Y allí lo comenzaron a sacar de las sinagogas. I akinan nan a purba sak'é for di snoa. Comenzaron a sacarle. Nan a kuminsá sak'é. Y dijo, hipócrita, El a bisa, hipókritanan. cada uno de vosotros Kada un di boso. no desata en el día de reposo su buey o su asno del pesebre y lo lleva a beber. No ta lòs su buey òf su buriku for di pesebre i hib'é pa bebe awa riba sabat? Escucha esto. Skucha esaki. Y a esta hija de Abraham, I e muhé aki, yu muhé di Abraham, no era mujer pecadora. no tabata un muhé pekador. Jesús declaró que era hija de Abraham. Hesus a deklará ku e ta yu muhé di Abraham. Si esta mujer hubiera muerto, Si e muhé akí lo a muri, hubiera ido al paraíso de Dios. e lo a bai den paraiso di Dios. Aunque tenía demonios en su cuerpo. Aunke tabatin demoño riba su kurpa. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Y a esta hija de Abraham, E yu muhé aki di Abraham, que Satanás había atado kende Satanas tabatin mará 18 años, pa 18 aña, no se le debía desatar de esta atadura. E no meresé mester a wòrdu librá for di e kadena aki riba dia di sabat. Alabanza al Señor. Y Jesús la libertó. Hesus a libert'é. Vemos un caso más en el versículo 31. Nos ta wak un kaso mas den versíkulo 31 Amén. De Lucas 13. di Lukas 3. Y aquel mismo día llegaron unos fariseos diciendo, sal y ve de aquí porque Herodes te quiere matar. Na e mesun tempu ei algun fariseo a bin bis'é, Sali bai for di aki, paso Herodes kier mata bo. Esa es la última parte Esaki ta e último parti del ministerio de di e Jesús. ministerio di Hesus. Y Jesús les dijo, Hesus a bisa nan, id y decid a aquella zora, Bai i bisa e zoro ei, he aquí echo fuera demonios y hago curaciones hoy y mañana, y al tercer día termino mi obra. Mira, mi ta saka demoño i mi ta kura hende awe i mañan, I riba di tres dia lo mi alkansá mi meta. ¿Qué está diciendo Jesús aquí? Kiko Hesus ta bisando akinan? En la última parte de su ministerio. Último parti di su ministerio. Desde que comencé For di tempu ku el a kuminsá. y hasta el final, Te na final. Jesús echó fuera demonios Hesus a saka demoñonan afó. y sanó enfermos I a kura hende malu. y hizo curaciones. I a kura hende malu. Amén, hermanos. Así empezó su ministerio Asina el a kuminsá su ministerio. y así terminó su ministerio. Asina el a kaba ku su ministerio. Sanando vidas Sanando bidanan. y echando fuera demonios. Sakando demoñonan afó. Y a sus I discípulos, su disipelnan. Jesús instruyó lo mismo. Hesus a instruí nan pa hasi meskos. En Mateo 10, versículo 1, En Mateo 10, versíkulo 1. Dice la palabra del Señor. Palabra di Señor ta bisa. Entonces, llamando a sus 12 discípulos, les dio autoridad sobre los espíritus inmundos para que los echasen fuera y para sanar toda enfermedad y toda dolencia. Despues ku el a yama su 12 disipelnan serka dje, el a duna nan outoridat riba spiritunan impuru, pa saka nan afó i pa kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. Ellos vieron Nan a mira. El centro del ministerio de E Jesús. sentro di ministerio di Hesus. Él los enseñó, El a siña Él los mostró El a mustra lo nan. Principal de su ministerio. Lokual tabata prinsipal di su ministerio. Predicar el evangelio, Prediká evangelio. Echando fuera demonios Sakando demoñonan afó. Y sanad I enfermos. sana hendenan malu. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? En el versículo 5 dice, Versíkulo 5 ta bisa. A su nombre sea la gloria. Gloria na Dios. Adora a tu Dios. Adorá Dios. Y a estos 12 envió Jesús y les dio instrucciones. I e 12nan aki Hesus a manda despues ku el a duna nan instrukshon bisando. Por el camino de gentiles no vayáis. No kohe e kaminda di paganonan. Y en ciudad de samaritanos no I entréis. no drenta ningun stat di samaritanonan. Alabanza al Señor. En el versículo 6 dice, Na 6 ta bisa. Sino antes a las ovejas perdidas y la casa de Israel. Ma mas bien bai serka e karnénan pèrdí di e kas di Israel. Y yendo, predicad diciendo: El reino de los cielos se ha acercado. I segun boso ta bai, prediká bisando e reino di shelu ta serka. Amén. Sanad enfermos, Kura hende malu. Limpiad leprosos, Lanta limpi, hasi leprosonan bira limpi. Resucitad muertos, Lanta hende for di morto. Echad fuera demonios. Saka demoñonan afó. De gracia recibiste, dad de gracia. Pòrnada boso a risibí, pòrnada boso mester duna bèk. Jesús no los mandó Hesus no a manda nan. A hacer este trabajo Hasi e trabou aki. Antes de darles instrucciones, Promé ku el a duna nan instrukshon. Antes de comisionarlos. Promé ku el a komisioná nan. Amén. Cómo tratar con demonios, Kon pa trata ku demoño. Espíritus malignos, Spiritunan malu. Cómo sanar enfermos. Kon pa sana malesa. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén. El predicar el evangelio Prediká e evangelio. Está incluido también Ta inkluí tambe. Los instrumentos, el equipo que uno necesita. Instrumènt, ekiponan ku bo tin mester. Les dio autoridad El a duna nan outoridat. Para sacar fuera demonios Pa saka demoñonan afó. Y sanar enfermos. Sana hende malu. Eso es parte del evangelio. Esaki ta parti di evangelio. Cuando usted va a Ora evangelizar, bo bai evangelisá. Usted va a enfrentar el reino de tinieblas. Ta bai enfrentá e reino di skuridat. Alabanza al Señor. Por eso muchas veces la gente le gusta evangelizar, quieren evangelizar. P'esei hopi hende ke evangelisá. Pero cuando van la primera y la segunda vez, Ora nan bai promé di dos bia. Después el diablo les corta los Despues pies. diabel ta kòrta nan pia. Alabanza al Señor. Amèn. Amén, hermanos. La siguiente semana, E di tres siman. Hermana, usted va. Ruman, bo ta bai. Es que tengo cosas que hacer. No, mi tin kos di hasi. Es que se presentó esto. Esaki a presentá. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? No, ruman. El diablo no quiere soltar. Diabel no ke laga lòs. Alabanza al Señor. Y cuando usted va a evangelizar, usted va en batalla. Ora bo bai evangelisá, bo ta bai den bataya. Amén, hermano. Por eso yo no voy a evangelismo. Alabanza a Jesús. No bai evangelismo. Para no batallar contra el diablo. Pa no bringa kontra diabel. Por eso el diablo te tiene sentado allí como una bola de hielo. P'esei diabel tin bo sintá ei manera un bola di eis. En Lucas 10:1, hermanos. Lucas 10:1, ruman. Amén. Señor llamó a 70. Señor a yama 70. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Y los mandó de dos en dos. El a manda nan dos, dos. Los discípulos estaban con él. E disipelnan tabata huntu kuné. Amén. Les mostró lo que tenían que hacer. El a mustra nan kiko nan mester hasi. Y vamos a terminar aquí en esta noche. Nos ta bai terminá aki awe nochi. Hay muchos textos más, pero lo vamos a seguir después. Tin hopi teksto mas, pero nos ta bai sigui kuné despues. Amén. Después llamó a los 12, Despues el a yama e diesdosnan. los instruyó El a instruí nan. y los mandó a predicar a Cristo. El a manda nan prediká e Kristu. El reino de los cielos se ha acercado. E reino di shelu a yega serka. Echar fuera demonios, Saka demoñonan afó. sanad I enfermos. sana hendenan malu. Después llamó a 70, Despues el a yama 70. porque Dios necesita gente que quiere evangelizar. Pasobra Dios tin mester di hendenan ku ke evangelisá. Los envió de dos en dos. El a manda nan dos dos. Amén. Donde hay dos en su nombre, ahí Él está. Kaminda tin dos den su nòmber, einan e ta. Y los 70 regresaron, E hermanos. setentanan a bin bèk, rumannan. Alabanza al Señor. Y mira lo que más les impresionó a ellos. I wak loke mas a impreshoná nan. En el versículo 17. Versíkulo diesshete. Volvieron los 70 con gozo, I e setentanan a bin bèk ku goso, diciendo, bisando. Señor, aún los demonios se nos sujetan en tu nombre. Gloria a Dios. 17. Amén. Alabanza al Señor. I e setentanan a bolbe ku goso bisando, Señor, asta e demoñonan ta sometí na nos den bo nòmber. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Para ellos eso era algo grande. Pa nan esaki tabata algu grandi. Hermanos, me adelanto un poquito. Mi ta. Todo lo que Jesús hizo Tur lokual Hesus a hasi. había en el Antiguo Testamento, Tabatin den Testament Bieu. con excepción Ku eksepshon de sacar di demonios. saka demoñonan afó. En ninguna parte en la antigua, en el Antiguo. Testamento Viejo, Viejo Testamento, Antiguo. Antiguo Testamento, Ningun parti den Testament Bieu. usted no encuentra a alguien echando fuera demonios. Bo no ta haña niun hende ta saka demoño afó. Sanidades, Sanidatnan, multiplicación de comida, multiplikashon di kuminda, provisiones. provishonnan, Amén, igual que en el Nuevo Testamento. meskos ku den Testament Nobo. Pero el echar fuera demonios, Pero saka demoño afó, usted no lo encuentra bo no ta hañ'é en el Antiguo Testamento. den Testament. Y ellos estaban asombrados, Nan tabata asombrá, gozosos. gososo. Les impactó a ellos. Esaki a impaktá nan. Porque antes de Jesús Pero paso promé ku Hesus, no habían visto eso. nan no a mira esaki sosodé. Hasta los demonios nos sujetan en tu nombre. Asta e demoñonan ta sometí na nos den bo nòmber. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Y en Marcos 16, 15, Marko diesseis, diesinku. Jesús les da la comisión final, Hesus ta duna nan e komishon final. el mandato final, E mandato final. que es para usted, que es para mí. Ta pa abo i ami. Esto Dios nos dio antes de ir al cielo, Esaki Hesus a duna nos promé ku a el bai shelu. sus hijos. Na su yunan. Amén, hermanos. Y él dijo a sus hijos, I el a bisa su yunan. en el versículo 15 de Marcos Den 16, versíkulo diesinku di Markos diesseis. id por todo el mundo Bai henter e mundu. y predicad el evangelio a toda criatura. Prediká evangelio na tur kriatura. Amén, hermanos. Amén. Id y predicad el evangelio. Bai i prediká evangelio. Jesús mandó a usted a predicar el evangelio. Hesus a manda bo pa bai i prediká evangelio. Pastor, eso no es para mí. Pastor, esei no ta pa mi. Claro que sí. Klaro ku sí. Jesús te mandó, Hesus a manda te bo. comisionó a usted El a duna bo e komishon. de ir y predicar el evangelio. Pa bai i prediká e evangelio. Había un día alguien que le predicó a usted el evangelio. Un dia tatin un hende a prediká abo di evangelio. Si esa persona hubiera negado ir a predicar el Si e evangelio, persona aki lo a nega di bai i prediká evangelio. ¿dónde estaría usted hoy? Unda abo lo tabata awe? ¿Dónde estaría yo hoy? Unda ami lo tabata awe? Alabanza al Señor. Aleluya. Por este mandato, Ku e mandato aki. ir por todo el mundo, Bai den henter e mundu. es a usted también. Ta konta pa bo tambe. Es para mí también. Ta konta pa mi tambe. En el versículo 17 dice, Diesshete ta bisa. y estas señales seguirán a los que creen. I e señalnan aki lo kompañá esnan ku kere. ¿Cuántos creen en esta noche? Kuantu ta kere awe nochi? ¿Cuántos son seguidores de Cristo en esta noche? Kuantu ta siguidó di Kristu awe nochi? Pues Cristo te dice en esta Pues noche Kristu ta bisa bo awe nochi. que usted tiene esta autoridad. Ku bo tin e outoridat aki. En mi nombre echarán fuera demonios. Den mi nòmber nan lo saka demoñonan afó. El primer señal E promé señal que Jesús le da a ellos Hesus ta duna nan es que en su nombre echarán fuera demonios. Den su nòmber nan lo saka demoñonan afó. Jesús nos llamó para sacar fuera demonios. Hesus a yama nos pa saka demoñonan afó. Los demonios les gustan estar en un cuerpo. E demoñonan ta gusta pa ta den un kurpa. Los demonios son personas, hermanos, E demoño ta personanan, ruman. pero sin un cuerpo. Pero sin un kurpa. Y cuando están en un cuerpo, Ora nan ta den un kurpa. Sienten paz, aleluya. Sinti pas. No les gusta que les saquen de un cuerpo. Nan no ta gusta pa bo saka nan for di e kurpa Pre- ei. prefieren el cuerpo humano. Nan ta preferá e kurpa humano. Pero si no hay un cuerpo humano, Si no tin un kurpa humano, escogen un puerco nan ta también. skohe porko nan tambe. Por eso dice la palabra del E Señor palabra di Dios ta bisa. que cuando sacamos un demonio fuera de una Ora vida, nos saka un demoño for di un bida. va alrededor, Ta bai dal rònchi. pero no siente Pero no paz. sinti pas. Alabanza al Señor y quiere regresar a su cuerpo, a su casa. E ke bai bèk den e kurpa ei den su kas. Él dice que es su casa. E ta bisa ku ta su kas. Los demonios dicen que usted es su E casa. ta bisa ku abo ta su kas. Porque ellos vivían allí, alabanza al Nan tabata Señor. biba ei den. Pero no es su No casa. ta su kas. Somos creación de Nos Dios. ta kreashon di Dios. Somos de Dios. Nos ta di Dios. Y el día que hemos dicho sí a E Cristo, dia ku nos a bisa sí na Kristu. Él nos cambió en hijos de Dios. El a kambia nos hasi nos yunan di Yo no Dios. soy la casa del diablo. Mi no ta kas di diabel. Yo no soy casa de ningún demonio. No ta kas di ningun demoño. Yo soy casa del Espíritu Ta Santo. kas di Spiritu Santu. A su nombre sea la Na su gloria. nòmber e gloria. Y el primer E señal promé señal. que Cristo dio a los que creyeren en Ku Él, Kristu a duna esnan ku kere den dje. que en mi nombre echarán fuera demonios. Den mi nòmber boso lo saka demoñonan afó. Y la otra versión del gran mandamiento, E otro vershon del gran di mandamiento, gran mandamentu, de la gran comisión, di gran komishon, está en Mateo 28, 19, Ta den Mateo 28, 19. donde Jesús le dice, Kaminda Hesus ta bisa nan. por tanto, P'esei anto. id y haced discípulos. Bai i hasi disipelnan. No solamente predicar, No solamente prediká. no solamente tocar, Solamente y Dios te bendiga. Bati bisa Dios bendishoná bo. Aquí hay un folleto Ata un flyer. y vamos por otra parte. Nos ta bai otro kaminda. Persistir, Persistí. haced discípulos. Hasi disipelnan. Usted tiene que ganarlo e enseñarlo. Bo gan'é i siñ'é. Y hacer discípulos a todas las naciones, I hasi tur nashonnan disipel di mi. bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. I batisá nan den nòmber di Tata i di Yu i di Spiritu Escucha Santu. bien. Skucha bon. Y aquí terminamos. Aki nos ta terminá. Enseñándoles Siña nan. que guarden todas las cosas que os he mandado. Pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. Y aquí yo estoy con vosotros todos los días I mira, mi ta ku boso semper hasta el fin del mundo. Amén. te na fin di mundu. Amèn. Jesús les dijo a ellos, Hesus a bisa nan. los comisionó. El a duna nan komishon. Hay que ir a predicar el evangelio. Mester bai prediká evangelio. Hay que hacer discípulos. Mester hasi disipel. Y cuando se convierten, Konvertí. hay que enseñar a esos discípulos Siña e disipelnan lo que yo los he enseñado. Kual ami a siña boso. Amén. Y el tema más importante Tema mas importante. que Jesús enseñó a sus discípulos Señor a siña su disipelnan. era cómo tratar con demonios, Ta kon pa trata ku demoñonan. cómo sanar enfermos. Kon pa sana enfermo. Y Jesús les dice aquí, Hesus ta bisa nan akinan. para lo que aprendieron, Lokual boso a siña. a enseñarlos a sus discípulos también. Siña su disipelnan tambe. Alabanza al Señor. Y Jesús le dijo a ellos, Hesus a bisa nan. cuando van predicando el evangelio, Cuando boso ta bai predikando. cuando ustedes van a echar fuera demonios, Cuando boso bai saka demoñonan. cuando ustedes van a sanar enfermos, Cuando boso bai pa sana enfermo. yo estaré con ustedes. Ami lo ta ku boso. Yo estaré con ustedes Ami lo ta ku boso. hasta el fin del mundo. Te na fin di mundu. Cuando usted va a evangelizar, Ora bo bai evangelisá. cuando usted va a Ora bo predicar, bai prediká. Jesús va con usted. Hesus ta bai ku bo. Él quiere libertar a esas E ke vidas. libertá e bidanan. Él quiere sanar a esas vidas. E ke sana e bida Él está allí con usted E ta einan huntu ku bo. hasta el fin del mundo. Te na fin di mundu. Si usted quiere ver el poder de Dios en tu vida, Ke mira poder di Dios den bo bida. comienza a llevar esta palabra. Kuminsá hiba e palabra. Comienza a predicar la palabra. Kuminsá prediká e palabra. Y cuando usted está ahí, I ora bo ta einan. y usted ve que la situación no cambia, Mira situashon no ta kambia. cita la palabra. Sita e palabra. Señor, usted me dijo Señor, bo a bisa. que usted va a estar conmigo. Bo ta ku mi. Aquí estoy delante de esta casa. Dilanti di e kas aki. Yo reclamo esta casa. Reklamá e kas. Aquí estoy, ahí están las vidas. Ata mi aki, bidanan. Oh, en el nombre de Jesús. nombre de Jesús. Yo quiero libertarlos. Yo quiero libertarlos. Yo quiero sanarlos. Yo quiero sanarlos. Y tú estás conmigo. Bo ta ku mi. Lo has prometido. Lo has prometido. Hasta el fin del mundo. Hasta el fin del mundo. Abre esa puerta. Habri e porta. Abre esa puerta. Habri e porta. Abre esa puerta. Habri e porta. Estoy dispuesto para orar con ellos. Dispuesto pa hasi orashon. Estoy dispuesto para echar fuera demonios. Dispuesto pa saka demoño. En el nombre de Jesús. En nòmber di Hesus. Podemos estar de pie en esta noche. Por lanta para awe nochi. Aleluya. Alabanza al Señor. Él está contigo. Presencia, tu altar está abierto si usted quiere pasar, aleluya. Mi adoración, bota mi Dios, humildad, oh presencia de mi vida, da un dulce bendición. Abba, Tata, Abba, Tata, oh presencia de mi vida, da un dulce bendición. Abba, Tata, mi estimado Señor, y que tal en comunión, y que más vivo presencia. Abba, Tata, Abba, Tata, oh presencia de mi vida, da un dulce bendición. Abba, Tata, mi estimado Señor, y que tal en comunión, y que más vivo presencia. Adora a Dios en esta noche. Adora Dios awe nochi. En los evangelios Evangelionan. se realizamos el ministerio de Jesús. Realisá e ministerio di Hesus. Él trataba de convencer a la gente Tabata trata di konvensé. que Él era el Hijo de Dios, E tabata e Yu di Dios. que Él era el Cristo. E tabata Kristu. El mensaje de Juan, E mensahe di Juan. Juan predicaba a Cristo. Juan tabata prediká Kristu. Los apóstoles E apòstelnan. predicaban a Cristo. Tabata prediká Kristu. El Evangelio es poder de Dios. Evangelio ta poder di Dios. Nos presentamos a este mundo Presentá na e mundu aki. las buenas nuevas, Bon nobo que Jesús es el Mesías, Hesus ta e Mesías. que Jesús es el Hijo de Dios, Hesus ta e Yu di que Dios. Jesús liberta Hesus ta libertá. y Jesús sana. Hesus ta sana. Oh, en el nombre de Jesús, Nòmber di Hesus. poderoso Dios, aleluya. Este es el mensaje, este es el Evangelio que tiene que ir acompañado con poder, con liberación. Todo el ministerio de Jesús se caracterizó por las sanidades y liberaciones. Y así Dios quiere que usted también sea. Él nos comisionó, Él nos dio comisión, un gran mandato de predicar este evangelio, de echar fuera demonios, de sanar enfermos y de enseñar a otros. Abba, Tata, Abba, Tata, oh presencia de mi vida, da un dulce bendición. Abba, Tata, mi estimado Señor, y que tal en comunión, y que más vivo presencia. Saludamos a todos aquellos que están en sintonía en esta noche. Los hermanos en Curazao, aquí en Bonaire, en San Martín, en Australia, en Haití, en Venezuela, en Surinam. Dios le bendiga ricamente. Nos manda saludos en esta noche. Nuestra hermana Vilma allá en Curazao. Me manda saludos para el pastor George y su esposa querida y todos los otros hermanos de la iglesia para que puedan seguir con este bonito trabajo. Amén. Dios les bendiga Dios bendishoná boso. en el nombre de Jesús. Nòmber di Hesus. Amén. Cuando reciben esos saludos, hermana Vilma. Aleluya. Una preciosa hermana. Ruman presioso. Amén. Me levanté en ese mismo barrio que hermana Vilma, Mi a krese den mesun bario ku ruman Vilma. pero ahora a esta edad Pero awor aki na e edat aki. tuve el privilegio de conocer a ella y tuve el privilegio de recibir a ella en mi casa. Alabanza al Señor. Daisy Mare García. Daisy Mare García. Amén. Alabanza al Señor. Nos manda saludos. Manda saludos. saludo pa nos. Y pide oración por sus tres hijas. Ta pidi orashon pa su tres yunan. Irsa, Irsi, Isberka Isberka y Marilyn, i Marilyn. que necesita sanidad. Mester di sanidat. Saludos para todos nosotros, hermana Lucia, desde San Martín. Saludo pa nos ruman for di nos ruman Lucia for di Sint Maarten. Y nos dice happy birthday para Wendy. Amèn. E ta bisa pabien pa ruman Wendy. Amén. Tenemos también de la, ah, hermanos, los hermanos allá en Curazao. I tambe rumannan di Kòrsou. Mandan a felicitar a nuestra hermana Wendy que cumplió años hoy. Ta manda felisitá nos ruman Wendy ku a kumpli aña awe. Desde Surinam nos mandan saludos Marta Forster Duisburg For di Sint Maarten, Marta Forster Duisburg ta manda saludo. y Antonia Barahona I Antonia Barahona nos manda saludos también. ta manda saludo tambe. Vamos a orar, hermanos. Nos ta bai hasi orashon, rumannan. Amén. Vamos a orar por las hijas de hermana Daisy. Nos ta bai hasi orashon pa e yunan di nos ruman Daisy. Y muy especial por Marilyn Isme que está enferma. Espesialmente pa Marilyn Isme ku ta malu. Oración por sanidad por la madre de hermano Igor. Orashon pa sanidat pa mama di nos ruman Igor. Amén. Oración por nuestro hermano Robbie. Orashon pa nos ruman Robbie. Hermano Miguelito pide oración Ruman Miguelito tambe ta pidi orashon. porque parece que viene una tempestad. Ta parse ta bin un mal tempu. Dirección de estas islas. Direkshon di e islanan aki. Vamos a orar que nos pase de largo alabanza al Señor. Nos ta bai hasi orashon p'e pasa nos forbei. Gloria a Jesús. Amén. Vamos a orar, hermanos. Nos ta bai hasi orashon. Gracias, Padre. Gracias, mi Dios. Gracias, mi Rey, Señor. Mira estas peticiones en tu presencia, Padre. En el nombre de Jesús. Mira, hermano Robbie, Dios. Ese gripe lo presentamos a ti, Señor. La madre de Igor, Dios mío. Oh, Señor, mira el dolor de espalda que tiene. Su pierna derecha. Amén. Está hinchada. Está hinchado. Amén. Y su sangre está demasiado agua. Su sangre que es demasiado aguado. Alabanza al Señor. Pa Uela Paulina que cumple años, 25 de junio. Uela Paulina que cumplió años. El a hasi 29 aña. Cumplió 29 años. El 25. Amén. Y el a caba su skol ku éxito. Y terminó su escuela con éxito. Alabanza al Señor. Gradisí Dios pa esaki. Le da gracias a Dios por esto. Amén. Vamos a orar por estas vidas. Vamos, vamos a oración que viene acá. Iglesia, une conmigo en esta oración. Iglesia, uni ku mi den orashon. En el nombre de Jesús. Nòmber di Hesus. Oh Dios mío, Señor. Dios. A todo aquel que ha creído en tu nombre, usted ha dado autoridad, Señor. De sanar toda enfermedad. De echar fuera todo demonio. En el nombre de Jesús. En esta noche tomamos autoridad sobre estas enfermedades. Y mi declarado de noche. Mama di Igor libre de toda enfermedad. Tur doló di lomba ta laga lòs awor aki. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Su sanger ta normalisá. E pia hinchá aki ta normalisá. Den nòmber di Hesus. Mi ta manda bo palabra bibu, Dios mio. Pa toka e bida aki, Señor. I mi ta reklamá sanidat. Den llaga di Hesus. Mi ta reprendé e grip aki riba e bida di hermano Robbie. Seka i bandoná e kurpa aki. Den nòmber di Hesus, ku e outoridat duna na mi, mi ta ordená sanidat den llaga di Cristo Hesus. Tata warda, kuida los las hijas de Daisy, Dios mío. Guárdalas, Dios mío. Usted sabe quién es Irsi, Señor. Y usted sabe quién es Isberga, Dios mío. En el nombre de Jesús. Guárdalas, cuídalas, Dios mío. Den nomber di Jesús, mi ta roga pa Isme, Señor. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. En el nombre de Jesús declaro sanidad sobre esta vida. Den llaga di Jesús. Laga los. Laga e bida aki los. Den llaga di Jesús. Den nomber di Jesús. Nos ta reclama sanidad total. Den nomber di Jesús. Padre Celestial, mira el tempestad que se avecina. Usted tiene autoridad contra toda tempestad. Guarda estas islas, Dios mío. Guarda San Martín. Guarda Saba, guarda San Eustacio. Guarda Curazao. Guarda Aruba, Dios mío. Bonaire, Dios. Guárdanos, cuídanos, Dios mío. Guárdanos y cuídanos, Dios. Oh, que esa tempestad, Señor, Al tempo aki, pueda Señor. terminar en el mar, Jehová de gloria. Kaba riba laman. En el nombre de Den Jesús. nòmber di Hesus. Bendice a cada vida, Dios mío. Bendishoná kada bida. Bendice a tu iglesia, Señor. Bendishoná bo iglesia. En el Señor. nombre de Cristo. Den nòmber di Kristu. Oh, inspira a cada uno, Señor. Inspirá kada un, Que Señor. podemos realizar Nos por realisá. a qué Dios nos ha llamado. Pa kiko Dios a yama nos. Que tus hijos, Dios mío, Bo yunan, oh Dios. comiencen a poner en práctica Kuminsá pone den práktika. lo que usted nos ha dado, Señor, Kual bo a duna nos, oh para Dios. orar por los endemoniados, Hasi orashon pa esnan endemoniá. para orar por aquellos que están enfermos. Hasi orashon pa esnan ku ta malu. En el nombre de Den nòmber Jesús. di Hesus. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, mi Dios. Danki, mi Dios. Gracias, mi Rey. Danki, mi Rei. En el nombre de Jesús. Nòmber di Hesus. Dele gracias en esta noche. Danki, Aleluya. awe nochi. Tu presencia en mi vida, con tu bendición. Abba, Tata, te estimamos, Señor, que están en comunión y que más vivo presencia. Gracias por tu palabra, Señor. Gracias, mi Dios. Gracias, mi Rey. Ayúdanos cada día, Señor, a cumplir con esta gran comisión, Dios mío. Bendice a cada uno que está en sintonía, oh Dios. Bendishoná kada un den sintonia. En el nombre de Jesús. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento. En esta noche tenemos una presentación, Awe nochi nos tin un presentashon. amén, de un bebé alabanza al Señor. Baby. Quiero pedir, hermano Axel, ¿dónde está? Para seguir con la traducción. Glorificado sea el Señor. Gloria a Dios. Los niños son de Cristo. E muchanan ta di Kristu. Amén. En esta noche, Awe nochi. alabanza al Señor. Vamos a presentar al Señor. Amén. Un bebé que se llama Luigi Peter Leint Milford. Aleluya. Y sus padres, E papa ak manman li. Macon Milford y Lunia Genti. Michael Milford y Lunia Janti. Pueden pasar adelante, alabanza a Jesús. Pasa devan. Hoy 4 de junio. Como testigos tenemos Como Teluzma Jordán y Carlina Genti. Carlin Janti. Los niños son de Cristo, Él es su Salvador. Son joyas muy preciosas, compradas con su amor. Joyas, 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 joyas del Salvador. Están en esta tierra cual luz y dulce amor. Los niños son tesoros, pues que del cielo son. Luz refulgente esparcen en horas de aflicción. Joyas, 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 joyas del Salvador. Están en esta tierra cual luz y dulce amor. Los niños son estrellas de grata claridad. Quiere Jesús que anuncien al mundo su verdad. Joyas, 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 joyas del Salvador. Están en esta tierra cual luz y dulce amor. La palabra de Dios te nos Pawòl Bondye di nou. De Lucas 2, 21. De Luc 2, 21. José Mike, no se escuchaba. Amen. Riba e di ocho dia. Sou uit jou. Ora ku a bira tempu pa sirkumsid'é. Lè ke moman te rive pou yo te sikonsi l. Nan a dun'é e nòmber Hesus. Yo ba li non yo rele l Jezi. Manera e angel a yam'é. Tankou zanj lan te rele l. Promé ku el a wòrdu konsebí den matris. Avan ke li te rive nan matris. I ora ku e dianan di nan purifikashon. E lè ke lè a rive di purifikashon. Di akuerdo ku e lei di Moises. Dakò a lwa Moiz la. A keda kumplí. Vin akonplí. Nan a hib'é Jerusalèm. Yo mennen l nan Jerizalèm. Pa present'é na Señor. Pou prezante l devan Senyè a. Pa nou pale aba Señor. Nou kapab rele Senyè a. I ta p'esei nos tin e kustumber. Se poutèt sa nou gen koutim. Di presentá nos yunan na Señor. Prezante pitit nou yo devan Senyè a. Amèn. Nos no ta batisá yu. Nou pa batize timoun. I e mama i e tata. Manman ak papa a. Alabansa di Luj, Luj, Luju, Luji. Luigi. Luj, Luji. Luji. Peter. Luji Peter. Alabansa al Señor. Ta presente awe nochi. Y a presente di aswè a. Amén. Pasobra nan ta kere den Jesús. Paske yo kwè nan Jezi Kris. Nan ta kere solamente Cristo Jesús. Yo kwè se sèlman Jezi Kris. Por protege Luigi. Ki va pwoteje Luigi. Luigi Peter. Luigi Peter. Lens. Lens. Milford. Amen. Ta p'esei awenochi. Se poutèt sa aswè a. Na su man. Nan men li, nan ponyèt li yo. No tin yun moketa, alabansa al Pa gen Señor. oken. Su kabei. Pa gen anyen. No tin ningun blous. Nan cheve l pa gen digo. Pasobra nan ta kere den sanger di Jesus. Paske yo kwè nan san Jezi. Pasobra si tin blous den su kabei mi ta presente na Señor, E si alabansa gen al digo Señor. nan cheve l, nou pap prezante l tou. Nan ta kere ta Jesus so por wardele. Yo kwè ke se sèlman Jezi ki pral Jesus pwoteje. so por kuidele. Sèlman Jezi ki pral pran I ta swen. prese awenochi. Sou lè sa aswè a. Su mama ku mama i tata. Manman i papa. Ku tin outoridat riba e yu. Ki gen otorite sou pitit la. Ta presentá na Señor. Y ap prezante l devan Senyè a. I e dos testigunan. De temwen sa yo. Ku ora mama no por. Lè ke mama pa kapab. Si tata no t'ei. Si papa pa la. Nan dos ta komprometé. Yo de a yo fè pwomès. Pa lanta Luchi. Pou yo leve Luchi. Den e kaminnan di Señor. Nan chemen Senyè a. Bo a komprondé esei? Bo konprann sa? Bo tabata komprondé esei? Menm tou konprann sa? Amèn. Pues ora nan manda bo bisa bo wak e yu no. Mi bisa no. Epi lè yo di w pou al siveye pitit la, fè koudèy pa di non. Amèn. Nos ta ban presentá e yu aki alabansa Pral prezante Jesús. pitit sa a. Alabansa al Señor. Laga nos lanta para alabansa Ano al leve Señor. kanpe. Ban pidi Dios su proteccion riba e yu aki, Ana mande alabansa al Bondye Señor. proteccion su pitit sa. Ta Dios so por wardele. E sel Bondye pa protejel. Si e mama mester bay traha e tur lag'é un caminda ta Dios so por Si cuidele. mama bezwen al travay kite lon kote se Bondye ki pa protejel. Amen di e enfermedad ta Dios so por Di wardele. maladi sel Bondye ka protejel. Ta p'esey nan mas pronto fe siman pasa nan ta ke pa presente alabansa al Sa Señor. semen pase yo te vle prezante li. Pasobra nan ke proteccion di Dios riba nan yu. Paske yo vle proteccion Bondye sou pitit yo Ta a. Dios so por warda nos yunan. Selman Bondye ka pwoteje pitit Ta nou yo. Dios so por cuida nos yunan. Selman Bondye ka pran swen pitit nou yo. Ban haci oracion. Alsa bo man na e yu aki alabansa al Señor. Tata Celestial, Bondye ki nan syèl la. Dios di gloria. Bondye de glwa. Primeramente, oh Dios, Premyeman, Bondye. danki pa Luigi Pieter, Señor. Mèsi pou Luigi Pieter. Danki pa e bida aki, Señor. Mèsi pou pitit sa a. Bo a permiti mira lus, oh Dios. Pèmèt ki wè limyè. Danki, oh Dios. Mèsi, Bondye. Danki pa su mama, danki pa Mèsi su pou tata, manman, Señor. pou papa l. Danki pa e regalo aki, Mèsi Dios. pou kado sa a, Bondye. Yunan ta un bendicion. Pitit yo se benediksyon. Yunan ta un regalo di Yo se Dios. kado Bondye. Danki, Señor. Mèsi, Senyè. Tata Santu, ku e outoridat depositá riba mi. Papa Bondye, e otorite ou depose sou mwen. Ku e permiti e tatanan. Avèk pèmi paran yo. Nan outoridat riba e yu aki, Señor. Nan otorite pitit sa a. Mi ta presentá bo Luchi Peter, o Dios. N ap prezante ou Luchi Peter, Senyè. Di bo e ta, Señor. Se pou ou li ye, Senyè. O, bo ta duna nan e pa nan kuid'el, Señor. Ou ba yo li pou yo pran swen l. Pero di bo e ta, Señor. Se pou ou li ye, Senyè. Jesus ward'é. Jezi pwoteje l. Kubrié ku bo sanger. Kouvri l ak san ou. Ta bo so por ward'é, Señor. Se li pou ap pwoteje l. Ward'é den bo yaganan, Dios mio. Kouvri l, Senyè, nan blese ou yo. Ward'é di tur mal amistad, Señor. Di move zanmi. Tur hende malu rondó di dje, Señor. Tur move moun ki antoure l. Tur mal influensia, Señor. Tur move influens. Ward'é den enfermedat. Kenbe l de maladi. Kubrié ku bo sanger. Kouvri l ak san ou. Ward'é den bo yaganan, Pwoteje l Señor. nan blese ou yo, Senyè. Kuid'é le, Señor. Pran swen li, Senyè. Bo su tatanan sa. Ke papa li konnen. Ku e protekshon ku nan por dun'é. Ta limitá. Ta p'esei awenochi nan ta bisa bo, Señor, tum'é den bo brasanan. Libertá, Señor. Bo angel a kampá rondoná dje bida akí. Ward'é, defend'é, Dios mio. Den nòmber di Hesus, nos ta but'é na bo kuidou, Señor, pa e por lanta bou di bo protekshon, bou di bo sombra, Señor, bou di bo mantel, Señor, bou di e protekshon di Spiritu Santo, Dios. Warda Luigi, Dios mio, den nomber di Hesus. Danki, Señor. Gloria al Señor. Mi hermana, pues sinta alabanza al Señor. Dios ta bon, Dios ta grandi. Nos ta algun anuncio, nos ta despedi nos seguidornan. Nos ta invita nan pa ta cu nos djamarsa awor. Amén. Mi ta duna e orden dje servishi. Dja. Amo, ta mi amigo. Ocupa el lugar. Un dia m'a dunabo den mi curason pa bo por dirigi. Riba un dia special, nunca mi por lubida con b'a yega na mi bida y pa transforma mi bida di un bida di dolor.